Ühesõnaga, venelastel oli mõte, et teeme siia Venemaa, Uus-Venemaa, aga inimesi ei olnud. Keegi taht minna sinna. Kunagi ütleme, see oli nagu suht tühi ala, siis nad pakkusid juutidel välja. No kui keegi oleks tahtnud sinna minna, ta oleks ju sinna läinud, kui tühi maa on. Ilmselt ikkagi mingil põhjusel kas ei teatud, osatud. Nendel anti veel tasuta kõik seal mingid kariloomad, viljaseemned, kõik, et mingi asuge ringi. Kas see oli see jutt, mida Eestis ka kunagi räägiti, et saar annab maad? Ja just nimelt, ja ka oligi eestlased, ka paljud eestlased läksid ka sinna samasse Ersani kanti. Seal on need Eesti külas vist siiamaani. Tervist, me oleme Hutu ja Tutsi shows, meil on 16. saade. See on üks väga oluline saade, kes esimest korda meid vaatab, olgu selgitatud, et tegemist on siis hariduse ja kultuuri ja ühiskonna poliitilise meelelahutusega, mis kannab edasi genotsiidi kultuuri, folkloori ja pärandit. Ja siis me alustame, mina olen Hutu ja minuga on saates eestlane Reimi. Ja tervist, siin nagu mainitud sai, et siis pärand meie saates, et see pärandi edasikandmine, see on nagu kogu aeg olnud ülimalt oluline. Et meil on siin aeg-ajalt on sellised ajarännakud ja siis meil on palju nagu ka kultuuri nagu erinevatest ajastustest ja et keegi arvaks, et kultuur on mingisugune pederastide omavaheline asi, see on eelarvamus. Kultuur puudutab meid kõiki sügavalt ja nii, et luu paistab. Jaa, aga mis teeme? Hakkame siis... Hakkame pihta, võtame esimese olulise teema. Alustame kõigepealt sissejuhatusest, et mis siin on, et kuidas meil on sellised geniaalsed võlurid, kes on riigieelarve juures toimetavad. Et mina näiteks polnud kohanud sellist asja näiteks, et on siin ERRS kirjutab, et kuidas kärbitud riigieelarve on 155 miljoni euro võrra varasemast suurem. Ma ei näe mingit probleemi. Vaata, kui ta enne oli näiteks 2 miljardit suurem, sealt kärbiti, eks ole, 185 miljonit ära. Ja praegu ta on ainult siis 150 miljonit suurem, et see, et eelarve pärast kärpimist on suurem, see ei tähenda, et ei kärbitud. Megalt kärbiti, ma olen täiesti kindel. Aga saad aru, kärpimisel on omad piirid, mis on riigieelarve mõte? Et riigi varastel oleks volilt võõrast raha käes, mida taskus sajada. Seda saab küll kärpida, aga kuna on õigustatud ootus riigi varastel, siis alla selle nagu piiri, mida nad on arvestanud, kärpida ei saa. Nii et kui ma nagu õigesti aru saan, et siis tegelikult see 155 miljonit on see summa, mis veel alles jääb. Ülejäänud kärbitakse kõik ära. No, vaata see kärpimine pole üldse õige sõna. Õige sõna on tegevus. Meil ei ole mitte kärpimispõhine riigieelarve, vaid tegevuspõhine. See tegevus loomulikult on vargus, aga seda ei ole ilus nagu välja öelda. Ja see ei ole kärpimine, niivõrd, kuivõrd. See on näiteks ministri allkirjaga kantakse mingi 2 miljardit kuskil ära. No see ei ole ju kärpimine. See on tegevus. See on tegevus. Ja see tegevus põhineb ahnusel või kurjusel. Ja neid on nii palju sellised paari miljardi kaupa. Nüüd küll lükati veidi edasi. Meil oli meremiichalite nagu kinnimaksmise projekt, ühesõnaga mingisuguse tuule... Just kui nagu kuidagi tuulega seotud mingid ehitused, mida siis riik peab toetama 2,6 miljardiga. Aga millegi pärast nüüd kohe ei antud orastele seda raha kätte, vaid lükati nagu see kalevi alla mingiks ajaks. Mis põhjuse me ju täpselt ei teagi. Ilmselt seda eelmist raha, seda 2 miljardit ei ole veel ära kulutatud. Ja lihtsalt, ma mäletan, kuidas Eestis oli ükskord mingisugune Eesti Panga naistöötaja. Oli ta, tähtis, ütleme, et ta oli pangatöötaja. Olukord oli selline, et kõik Euroopa riigid müüsid mingid võlakirju. Ja riik sai raha lambis. Euroopas otsustati, et raha on tarvis, hakkame võlakirju, raha tuleb, kõik on ilus. Eesti ei müü võlakirju. Tekkis küsimus, miks ta ei müü? Meil ei ole selle rahaga midagi teha. Meil on nagu plaani, mis selle rahaga peale hakata. Meil on raha küllalt. Jah, et võib-olla tundubki, et praegu on raha lihtsalt nii palju, et seda 2,6 miljardit ei ole praegu hetkel vaja. Et lasta olla seal riigi arvel, vaata, kui sul on suur raha pangas, sa võid maksma hoidmise eest. Las riik maksab minu raha hoidmise eest. Ma võtan riigilt siis, kui mul vaja on. Praegu ei ole vaja. Et nii see tundub käivat ja see on loogiline. Ühesõnaga, kui see 2 miljardit nagu, ütleme,
ära nagu tegevuse käigus nagu läks õigesse kohta, siis see 155 alles. Nii. Ja siis on sedasi, et see 2,6 miljardit on see, mis läheb tegevusse sinna nende Michalite jaoks on et see on siis, ütleme, selle siis järgmisest eelarvest. Jah. Aga selle jaoks on muideks on sedasi, selle jaoks on ju vaata ju loodud on ju mingi sükene ühing ka ju veel, mingi on see osaühing või see on sedasi, selle nimi on Rohelised torud. Torud? Ja see on Michali ühing. Aga jah. Jah. See on mere Michalite või maa Michalite või siis peaminister Michali ühing. Selle ütleme pea Michali või toru on see roheline. No väga hea. Põhimõtteliselt on roheline, siis on hea toru. Me teame, et roheline toru alati hea toru. Selle kiidab rahvas heaks ja ei esita küsimusi. See on piisavalt suur, et sinna annab mitu miljardit sisse toppida. Nojah, võtta see raudteesi ka nagu kuidagi idane ega mädane, seal miljardid on all kinni kätte ei saa. Mingi segadus. Lätlased pedereerivad projekti. Kõik Euroopa ka ei taha maksta, koonerdab. Ma ei tea, mis teil eurooplastel on raha järsku ei ole enam. Väga, väga imelik olukord. Aga kindlasti tõmmatakse käima veel mõni miljardi projekt. Ma olen täiesti kindel. See toru on veel nagu tühi, aga see miljardi saab täis, topitakse täis. Nii et loodame, et mingisugused suured elektrikaablite ehitused ikkagi lähevad väga hästi, need neelavad miljardeid. See riigieelarve neid miljardeid väga palju välja ka ei anna. Ja osa peab ju jääma neile varastele, kes varastavad vanadekodudes, haiglates, koolides, sellistes süsteemides. Neid ei saa. Väike maakool, kus vargaid praktiliselt ei ole, selle võib kinni panna. Proovi sa kinni panna ülikool, võimatu. Vanadekodudes seal ütleme, põhiliselt varastatakse kõik hääli. Ma arvan, et varastatakse kõike, mis kätte saab. Asju on varastatud, selle kohta on juhtunud, vanamuttidelt on seal kuldkellad tuuri pandud, kõike mida iganes. Ikka juhtub, aga see on juba teada-tuntud teema. See on tähtis. Need varastatud hääled saab maha müüa. Neil on ju turuhind. Kella võib-olla keegi ei tahagi osta praegu, aga see, et sul häält keegi osta ei taha, sellist olukorda üldse ei ole. Hääl läheb alati müügiks. Neid ei hakata enne varastama, kui klient on olemas. Ei ole niimoodi, et mingisugune tüüp pöördub, tahaks kella, mis ma teen. Mul on tuttav vanadekodus, helistab, kuule, kas kella on? Äratuskella, ma ei mõtle käekella, kullast käekella, see ei ole. Mõttetu vanadekodu on sul reis, pane kinni oma peldik. Nii ei käi tegelikult. Need süsteemid ei tööta veel nii hästi, kui inimesed teaksid, kus saab odavalt kellasid, nad helistaksid vanadekodus ja neil oleks odavalt kellad käes. Ja mitte ainult kellad, sõrmused, kuldambad, kõik, mis sa tahad. Ma ei tea, puusaliigesed, ma arvan, varastatakse ka ära tema une pealt. Diktaani või mis ta on, et see ka midagi maksab. Mingi molupteen vist peaks olla. Midagi head seal on, ega seda alumiiniumist ei tehta. Päris nii ilmselt mitte, jah. Jah, et ei kärpimise mõte on iseendast juba nagu, ütleme, putinistlik ja riigivastane. Ütleme siis viisakalt. Miks siis neid makse tõstetakse, kui samas tahetakse riigieelarvet kärpida? Lase maksud alla siis, kui su raha on liiga palju. Mis kärbid niimoodi lollakas? Ma ei saa aru. Saad sa loll ise aru, mida sa teed seal? Saad aru? Mina ei saa aru. Jah. Ma saan sellega korras, nii et kõik on õige. Ei, see võib esimesel pilgul tekitada nagu sellist nagu ei oleks nii, aga nagu süveneda teemasse ja alati süveneda, et tegemist on vargusega, kui on riigi asjad. Kohe saad aru, kõik loksub oma kohal, vargad sekeldavad, selge, siis on okei. Nii nad saavad rohkem. Nii on. Et selles mõttes see nagu päris genotsiidi alla ei lähe, sest vaata, kui väga palju riigi raha ära varastatakse, siis ei saa osta relvastust. Ja ei saa seda relvastust anda neile, kes inimesi tapavad kuskil. Et selles mõttes alati peab kuigi palju sinna riigi eelarve nurka jääma, kas või 100 miljonit, et saaks aidata mõrvareid. Sest varas ja mõrvar, need on nagu üks võrgustik alati. Nad tunnevad hingelist lähedust. Aga see on sedasi, kui nagu näed, et ikkagi, et liiga vähe nagu seda kärbituvat materjali nagu alles on, et siis on see, et saab mingi uuega mingi tõhusa maksu välja mõelda ju. Siin ongi Eestis hautakse uut võimsat lisamaksu. Õige. Ja see on, mis asi meil transpordimaks ja toasoojamaks? See on siis ühesõnaga süsiniku kvoot, mida siiamaani täiesti võlts humanismist lähtuvalt rakendati ainult elektrijaamadel ja suurtel tööstustel.
Nüüd saavad siis selle kaela kõik, kes autoga sõidavad, on ta siis eraisik või ükskõik firma. Ja toasoojus siis, ma ei tea, kas see käib, ma saan aru, et see, mis haluga köetakse, et see küll hetkel vist ei käi selle süsiniku maksu alla. Aga see tuleks siis välja lõhkuda. Vahepeal oli ju meil projekt, et ahjud lõhutakse välja. Antakse raha veel selle eest. Noh, et siis, kui sa ahjuga ei küta, siis sa ei saa ju kütad ahjuga, ei saa süsiniku maksu maksta. Aga kui ahjud on välja lõhutud, hakkad kohe maksu maksma. Kohe hakkad maksma. No, et see on tark ja arukas asi. Aga väikefirmad, ma arvan, no väikefirma et ta sõidab oma, eks ole, piruka autoga, viib piruka kuskil ühest kohast teise maksab ja tal on mingisuguses ruumis, kus nagu töö käib, eks ole, pirukad küpsetatakse, seal ta maksab sellest nii toa soojuse eest kui transpordi eest. Kui see piruka küpsetamise soojuse eest. Jah, aga midagi võiks neile veel olla, et suur firma maksab ju ka, eks ole, ta maksab transpordi eest, ta maksab toa sooja eest, aga lisaks selleks maksab süsiniku eest, et miks väike firmad on süsiniku maksust vabastatud. Nad ju peeretavad seal oma piruka, ma ei tea, küpsetamise mingites kloakides. On jube, mis seal toimus, ais, karteli ümbruses süsinik lämmastik üleval, et matab hinge. Minu meelest oleks väike firmad nagu maksustada. Väävlimaks ka veel seal. Väävlimaks, mis seal on, hapnikumaks, lämmastikumaks, mis need levinumad asjad on? Igaks juhuks kaltsiumimaksu võiks veel peale panna. Fosforimaks, fosforit on ka igal pool. Kui panna vesinik, süsinik, hapnik, lämmastik, kaltsium, naatrium. Naatriumi maks peab kindlasti olema. Lämmastik oleks kõige mõistlikum, sest vaata lämmastik on õhus kõige rohkem. Sealt saaks kõige rohkem korjata. Jah, ja see, kes hingab, sealt tuleb hea liter. Need lämmastikumaks esimesena ja teised siis järgi. Et süsinikumaks ei päästa planeeti mingil kombel. Süsinik on nii vähe atmosfääris, see on ju süsihappegaas on seal. Ma millegi vist arvan, et me oleme nagu suht alguses ka nagu selle planeedi päästmise protsessi. See ongi, et alguses suurfirmad, eks ole, siis kõik teised. Küll see jõuab, et aega mööda, et alguses süsinik, siis kõik teised elemendid maksu alla, et niimoodi aega mööda. Aga suund on õige. Järjest suuremate suudega. Ja eks ma arvan, et see väga, väga meeldib. Sinna rohelise toru suunas. No muidugi, vaata, planeedi päästmise nimel inimesed on kõigeks valmis. Nad hullult fännavad seda planeetist. See on nii mõnus on elada selle planeedi peal. Vaata, oleks teisel planeedil poleks ühtegi maksu. Mingeid tapatalguid ei korraldata. Perses oled omadega. Aga muideks ega sellest hullu pole, et vaata, kui need maksud tõusevad ja et hinnad tõusevad sellega seoses. Muidugi. Ja siin on ju meil on üks sükene see, kes ei jõua maksta, see on ju kusik, see on ju hale rott. Putinist on. Ja putinist peale selle, aga ta on hale kusik ka, kui maksta raha ei ole. See on ju jobu. See, kes meil on selle välja öelnud, see on ju tuntud sükene majandus või mingi analüütik või kes ta on seal või ajakirjanik. Tema on see Peeter Roppel on ta nimi ja ta on öelnud sedasi, et parem tõusku hinnad, kui langevad raketid. Muidugi, muidu tuleb, kui sa ei maksa, tuleb Putin. Putini raketid tulevad. Aga raketid Putinil on otsas muide, nii et ära valeta, kuradi Koppeli raibe. Mis sa valetad siga mulle? Ei ole raketid said ammu otsa, ma ise lehest lugesin, kus sa kirjutad, samas lehes. Ja praegu on sõdurid otsas, mingi kärnane tipp-poliitik ütles just, et ärge halage midagi, vant ei saa tulla, ukrainlased tapsid kõik ära, konkreetselt ütles, kõik tapsid ära. Miks sa ennast täis situd, kui kõik vandid on surnud? Mis sul viga on? Hale. Minu meelest võiks kogu riigikaitserea eelarvest maha tõmmata. Selle saab kärpidest. Vandi probleem on lahendatud. Jah, nüüd ongi nagu... Surnud vantide armee tuleb peale. Millest räägitakse siin üldse? Zombide sõda tuleb. Ei ole ühtegi. Ma pean kahtlema mingis ministris. Ei, ministril on õigus ja ajakirjanik valetab. Need olemegi jõudnud sinna maale, et on nagu paras aeg nagu saatega alustada või? Jah, et me peame tunnustama ukrainlaste nagu väga edukat genotsiidi nagu sellist läbimurret. Kõik vandid on ära tapetud konkreetselt rahvustunnuse alusel. Enne seal ma ei tea midagi, seal susserdasid, nüüd tegid puhta töö. Pole vaja mingit Ameerika abi, mingit luuret, mitte muhvigi, see kõik ainult segas. Vaata, nii kui abi ära võeti. Nii kui see igasugune tark luure tee, seda mine sinna pohheres, ma lihtsalt tapan ära, ma ei taha kuskile minna. Mis juttu sa räägid? Mis sa segad mind, kuradi jänki ahvani? Näed, ja nii kui jänki enam ei sega, kohe on kõik vandid surnud. Sisuliselt päeva pealt, see juhtus mõne päevase vahega, võib-olla mõne tunnise vahega.
anna 2 tundi ukrainlasele aega ja kõik vandid on surnud, ära ainult sega. No, saab teha küll, kui ei segata. No ütlen, ja näed jälle genotsiid, mis tegelikult andis nagu võimaluse kogu raha ära varastada, mis oli mingi relvastuse rea peal. Ei no praegu läheb, ütleme, ega seal läheb ju hästi ju, vaata nüüd ameeriklased tegid ju selle, võtsid selle mingi satelliitluure ja kõik võtsid ju ära. See segas. Jaa, aga nüüd kui seda ei ole, ja muidu tuli ülevalt käsk, et vaata, nüüd lähed sinna, tapad ainult need maha. Aga nüüd võid kõik maha, muidugi. Et selles mõttes ameeriklased on väga palju nagu takistanud seda sõda. Me näeme nüüd reaalselt, nii kui ameeriklaste pidur maha võeti, nii Ukraina sõjamasin veereb siukse mühinaga. Hale on vaadata neid venelasi. No ei olegi enam kedagi vaadata, tühi koht on seal, kus oli vant. Nii, aga lähme siis nüüd saate juurde edasi. Nii, nüüd algab saade. Saatega on meil sedasi, et kuna meil, ütleme siin nagu seda tavapärast seda genotsiidi teemat meil väga palju ei ole, hiljem kultuuri osas me küll. Tegelikult ma sissejuhatuse jätkuna veel toon selle igapäevane genotsiid, mis käib praegu Süürias. Et see siiski... See ei anna seda mõõtu välja. See on tubli töö, peab ütlema, et seal igasugused äärmuslikud kristlased ja äärmuslikud... Jah, need on sisuliselt juba maha notitud. Tõsi, suurem osa põgenes ära, eks nad said aru, mis neid ees ootab, lasid jalga, aga neid lihtsamised, kes mõtlesid, et seal algab nüüd demokraatia, inimõigused, eks ole, seal võib-olla tehakse isegi põhiseadus ja antakse neile präänikut, said tina konkreetselt kuklasse. Aga kuna see on mingi närused, mingi võib-olla 1000 surnut esialgu. Nad valetavad, nii kuni on rohkem, kindlalt on 2000. Võib-olla veel rohkem. Ikka genotsiidiga ei mõõta see välja. Aga hea tahe on see, mis on ka väga palju väärt. Võib-olla praegu ei ole 6-7 miljonit ette näidata, aga nad on ju tublid spetsialistid. Kui nad tahavad seda genotsiidi seal korda saata, siin nad peavad hakkama neid ju kristlasi ja neid alaviite kuskilt sisse vedama omale. Mina arvan, et Eesti kristlased ja alaviidid võiksid minna sinna nagu surema. Esiteks planeedile on see hea, kui inimesi on vähem. Teiseks, kui moslemid ajavad seal õiget asja ISIS ja kes need seal on, erinevad grupeeringud. Nende eksistents on ju, kui kõik kristlased on järsku maha tapetud, oli ütleme seal, ma ei tea, 10 000 või 20 000. Notisime nädalaga maha, mis nüüd edasi, kuidas me nüüd rahastajale ütleme, kuidas me põhjendame oma organisatsiooni kulusid. Meil on siin koolituskulud, transpordikulud, eks ole, esinduskulud. Püsikulud on peal, vaja raha voolu. Aga rahast ütleb, kuule, aga te tapsite kõik ära, millest me teile maksame. Kõik pidu läbi. Te olete vallandatud poisid. Pange püssid põõs alla, kassiga ma kislakki tagasi praegu. Ja nii see ei lähe. Et selles mõttes peaks ikkagi Euroopa ja Ameerika kristlased ja alaviidid, ükskõik, budistid kõlbavad ka väga hästi. Vahivad seal mokktöllak. Ei, vaata, Süürias oli kunagi sedasi, et isegi nüüd kunagi eestlastest jalgratturid ja vaata, need nad pääsesid seal ju. Jah, seekord pääsesid, aga nad võiks tagasi minna. Ja mis halvasti, see uuesti. Ei ole midagi. Kõik jalgratturid, ma soovin Eesti, Läti, Leedu, Poola, Rootsi, Norra. Tuleb mingi roheliste jalgrattaretk, tehke Süüriasse. Ja Süüriasse alaviitide kuulsus, mis need lahingukuulsuse paikadesse. Tutvumine massiaudadega. Aga ma nüüd võtab selle saate esimese teemaga lõpuks käsile. Õige. Ja see tänases saates esimene teema, muideks on New Jerusalem versus Novorossija. See on siis uus Jerusalem versus Uus-Venemaa. Meil on riigi keele teatavatele nõuetele tuleb vastata. Sest meie ainsana vastame nendele nõuetele üldse veel. Ja et siin nüüd ongi, kuna Marco Rubio, Ameerika USA välisminister, tema on öelnud, et see Ukraina sõda, et see on varisõda Vene ja USA vahel. Mis seal Postimehe sõnul on see loomulikult Rubio edastab Venemaa nagu jutupunkte. Jah, et siin on nüüd, sellesse teemasse võiks natuke süveneda. Kas on õige see, et Venemaa seal sõdib, eks ole, on õige? Venemaa jaoks ta ei ole nagu varisõda. Ja ei ole, ta on täitsa okei sõda, sõeline erioperatsioon. Ja siis Ameerika poolt küsides, et kas nad vähemalt sinna sõtta on panustanud.
relvi on andnud, raha on andnud. Minu meelest Trump ütles, et nad 500 miljonit andnud. 500 miljardit. 500 miljardit muidugi. Kas nad on andnud, aga nii palju nad tahtsid mingi maavara lepinguga nagu saada. Ja siis need Ukraina kasaarid, need, kes seal võimul on, need siis omakorda on öelnud seal sedasi, et ei, nemad on ainult 100 miljardit on kätte saanud. Jah, 75 ütles neil see. Ja see Kaalikas ütles, et tema on ainult 75 saanud. No aga ju sedasi, Trump ütleb sedasi, aga need arvepidamid meit on välja läinud 500. Jah. Järelikult vastutad praegu selle eest. Täpselt, kellega sa äri tegid, kellega sa ja kohe sõrm maha, kus on praegu need 400. Hopp, nii. Et nüüd on sedasi, räägi välja, kelle käest sa raha vastu võtsid, et äkki siis on teised tuuri pannud, aga sina vastutad, sina tood oma maavarad lettina. Muidugi. Ja. Ja kui maavarasid on, siis on kõik okei. Ma arvan, et maavarasid lihtsalt ei ole. No, vaata, eks need võivad olla juba maha müüdud 3-4 korda. Hunter Bidenile kõigepealt. Kõik, kes tahtsid, kõik said maavarasid. See on nagu siin Pärnus on näiteks üks kortermaja jõe ääres. Seal müüdi korterit nii palju, kui ostjaid oli. Tuli uus ostja, palun, millist korterit sobib, eks ole, see päev käsi raha ette, eks ole, järgmiseks toovite ka seda korterit, no võtke, see on hea korter. Ja nii müüdi täpselt nii palju. Ja maja polnud veel ehitama hakatud. Ei, üks maja ehitati valmis, aga neid kliente oli võib-olla linnajagu seal, seda me täpselt ei tea. Aga skeem oli see, et kõik said sinna majja korteri, kes tahtsid. Ma arvan, samamoodi on Ukraina maavarad, aga kõik neis maavarasid tahtsid kõigile need ka müüdi. Ega see ei ole ukrainlaste välja mõeldud. Seda siin Pärnakad on teinud juba aegade algusest peale sellist äri. Sellega meid juba nagu ei üllata. No britid ka ju, ega need tegid mingi 100-aastase lepingu seal, aga britid on lurjused. Oi, seakari. Britt ei tohi uskuda, Britt on alati valetanud. Ja nüüd ongi, olemegi nagu seal selle lõhkise küna ees, et me näeme ikkagi seda, et Venemaa seal sõdib, see on fakt, ja näeme ka seda, et Ameerika on pannud sinna 500 miljardit. No nii nad ise väidavad, ei hakka vastu vaidlema, kui suur ülemus sõjapealik ütleb, et nii on pandud, siis ikkagi tundub olevat, et kui ta vähemalt ei sõdi, siis ta on selle sõja peainvestor, sest keegi teine nii palju sinna sõtta investeerinud ei ole. Ma arvan, isegi ukrainlased pole pooltki nii palju raha pannud. Sellise nagu põhilis asjad enne selgeks, et mul on siin, võtsin kaasa kodust sellise raamatut, ta on küll selline väga arukordne, et teda nagu väga ei ole, et see on selline kuulus vene kirjanik Aleksandr Solženitsõni raamat. Nobeli preemia autor, väga tunnustatud kirjanik. Ja see raamat on kaheosaline raamat, esimese osa võtsin kaasa, et Vestilet meeste. 200 aastat koos. 200 aastat koos ja 200 aastat koos tähendab seda, kui selle venelased said selle aastatel 1790-1795 selle 3 Poola jagamise käigus said omale praegused need Ukraina alad ja kõik nagu ütleme juudika kauba peale. Ja siis on võetudki see periood. Ühesõnaga siis Vene impeeriumis enne seda ei olnud juute, et kui nad said need mingid Poola aladele käpa peale, siis tekkis see seltskond nende sinna rahvastikku. Täpselt, ja siis ongi nagu võetud sedasi, et venelaste kohanemine või juutide kohanemine venelastega või vastupidi. Ühesõnaga üks lõputu edulugu, nagu ma aru saan. Rikastamine. Aga väga detailne kusjuures. Ja siis on sedasi, et seal on 200 aastat on rikastatud, muidugi on detailne. Aga milleni tahtsin jõuda on see, et kui meil oli selle saate nagu see peatüki nimi oli see Uus Jeruusalemm versus uus Venemaa Novorossija, siis siit raamatust on detailselt räägitud, et oligi nagu see, et kunagi see Mustamere äär, mis oligi see nagu Novorossija. See on siis uus Venemaa. See oli aga ta oli nagu väga õredalt asutatud. Nii. Aga see ütleme termin üleüldse, see New Jerusalem või Uus Jeruusalemm, esimest korda mina kohtasin seda alles aastal 2004. Ma arvan, et see nagu kristluses on ka nagu levinud, vaata, et see piibli lugejatel see Jeruusalemm on kuskilt nagu tuttav, nagu ette tulnud ja ei viitsi ise vinna ju sinna araablastega sebima, et siis teed ise kuskil uue Jeruusalemma. Ma arvan, neid ideid on varem ka olnud. See on pigem see on see piibli kirjutajatega poolt nagu välja mõeldud, ütleme selle rahva poolt välja mõeldud, seal ei ole kristlastega mitte midagi. Aga mis siis see Solženitsõni raamat selle uue Jeruusalemma kohta ütleb? Mitte midagi ütle. Seal ei olegi mitte midagi, seal oli tegelikult oligi selle Novorossija, mis tookord oli, ja mida Vene tsaar tahtis nagu hakata asustama.
Ja siis oligi, ta pakkuski selle välja juutidele, et asustab juutidega, et hakkab iga pealt teistest piirkondadest, et kus nendele nagu kitsas neid kiusatakse taga. Paha on olla. Paha on olla. Seal on hea, kus meid ei ole, okei. Ja siis on, et hakkab neid ümber asustama sinna nagu Novorossijasse, seal on maad, on head, viljakad maad, on mustmulla vöönd. Ja see on õigeks, maa seal ongi hea. Ja maa ongi hea, ja mingi harigi maad. Mis teil Siberis külmetate, on ju mingi, seal on soe arbuusid. Siberis neid asju on, Siberisse neid ei lastudki üldse. Aga kus nad olid? Nad olid nendel, ütleme, Ukraina läänepoolsetel aladel, Puula, idaaladel, siis isegi praegused, ütleme, Leedu alad olid seal, Vilnius ja Kaunas. Vilnius oli muideks tollel ajal oli 90% oli juudi linn. No näed, kui tore. See oleks saanud ju... Ja Moldaavia alad ka muideks seal Kišinjov oli 50% juudi. Ja vaata, kui rahulik, palestiinlasi ei olnud üldse, eks ole, kõik oli rahulik. Kõik toimis, kõik oli kuldne värk. Ja siis lihtsalt oli seal, et kus nagu juudid rahul ei olnud, et siis neid rahulolematud juute, et neid siis hakati nagu siis põhimõtteliselt ringi asustama. No mis neil siis rahulolematust põhjustas, kui palestiinlasigi ei olnud? Mis siis oli? Nendel oli seal sedasi, et rahvas oli vastu, et ei lubanud viina käritseda ja kõik olidki ja siis liigkasu võtmine ja kõik, mille pärast rahvas oli rahulolematu nendega. Aga kuidas see viinamüük siis käis või mis probleem? See kõik ju joovad minu meelest aegade algusest peale täie rahuldusega. Aga juudid võtsid selle monopoli enda kätte põhimõtteliselt. Vene riigi monopoli ei olnud, see tuli alles 1895. Ühesõnaga nad võtsid ise monopoli? Jaa, ise ja need olid sedasi, hakkasid külades siis selle alkoholiga kauplema ja kõik nagu ise... Meil tegid seda, Eestis tegid seda parunid, eks ole. Parunitel olid need viina mingisugused vabrikud, müüsid Piitrisse, ülejääk, mis Piitrisse ei läinud, müüdi matsidele kõrtsis maha. No kuidas seal, kes seal ajas viina? Seal olidki, juudid tegelisidki sellega, see oli puhas juudi äri. Ja sõnaga parunid ei olnud ja vaakumi täitsid siis... Juudid, jah. Aga hiljem kultuuri osas me räägime nagu genotsiidist ka veel, mis tollel ajal, mis nagu üldse seal nendel aladel nagu osaks sai. Aga, et kui me saame selle ikkagi selle Novorossija ja selle New Jeruusalemma, mis nagu nende alade üle nagu see vaidlus käib, on ja. Ühesõnaga, venelastel oli mõte, et teeme siia Venemaa, uus Venemaa, aga inimesi ei olnud. Keegi taht minna sinna. Kunagi jah, ütleme, see oli nagu suht tühi ala, siis nad pakkusid juutidel välja. No kui keegi oleks tahtnud sinna minna, ta oleks ju sinna läinud, kui tühi maa on. Ilmselt ikkagi mingil põhjusel kas ei teatud, osatud. Nendel anti veel tasuta kõik seal mingid kariloomad, viljaseemned, kõik, et mingi asuge ringi. Kas see oli see jutt, mida Eestis ka kunagi räägiti, et saar annab maad? Ja just nimelt, ja ka oligi eestlased, ka paljud eestlased läksid ka sinna samasse Hersoni kanti. Seal on need Eesti külas, mis siiamaani on. No võib-olla midagi on veel. Midagi on alles veel, jah. Aga just nimelt, et anti see võimalus, et minge sinna nendele tühjadele aladele, et siis hakake tegelema maa harimisega. Isegi majad ehitati nendele valmis. Aga seal oli sedasi, ega juut suuremasi maaharija ei ole. Igav. Tee peal, kui see retk sinna, kui pikk oli raske, nii, mis siis tehti esimese asjana, pisteti nahka need veo- ja künnijärjad. Viljaseeme, see söödi ära, jõuti kohale, siis hakati kohe kohaliku kuberneriga, siis hakati neid toetusi ja abi nagu välja nõutama. No aga kui ei ole ju midagi süüa. Jah. Nii et põhimõtteliselt tootmisvahendid, need söödi kõigepealt ära. No aga mis sa sööd siis kui? Mida sa muud ikka sööd? Kaunis mõistlik. Nii et see on nagu see vanem see Novorossija ajalugu, siis Jeruusalemmast ei olnud. Võibolla nüüd appelleeritakse ka sellele, et kunagi ikkagi juudid nagu asustati. Tundub, et venelastel see juutide ümber asustamine kuidagi hästi ei lähe. Nõukogude ajal ju ka juudid võisid välja rännata. Oli raudne eesriie, kedagi lastud juute lasti, nad pidid minema pühale maale. Aga läksid Pariisi, see oli nagu natuke püham maa, ega nad sealt kaugemale ei jõudnud või kui siis kuskile New Yorki. Et ei õnnestu ja Vene riik on väga abitu olnud nagu juutide nagu, kui te ütleme, sihipärasel suunamisel objektile. Kusjuures kõige massilisem see juutide väljaränne, ütleme, Vene riigist oligi, see oli mingi 1800 lõpp kuskil. Ja siis nad läksid sinna sama Novorossijasse või kuskile? Sinna läksid kõige suurem osa läks Ameerika Ühendriikidesse. Ja need olid lausa miljonid olid. Aga see oli muideks peale seda, kui see Tsaarikodi režiim kuri ja paha, tema siis nagu kehtestas selle alkoholimüügi monopoli. Võttis nagu alkoholimüügi õiguse ära endale. Aga kuidas see oli, kas riik siis müüs ise
või seal ikkagi olid mingid inimesed, kes seda riigi nagu seda monopoli teostasid siis? No ikkagi inimesed, kes seda nagu riigi monopoli nagu teostasid, aga need ei olnud enam juudid. Venelased hakkasid venelastele müüma. Oi valb, täitsa kohutav lugu, loomulikult tuleb Ameerikasse minna. Ja siis läksidki massiliselt. Arusaadav. Nii et see on nüüd ütleme selle Novorossija versus New Jeruusalemma nagu see saamislugu, et mis ta ikkagi nüüd on. Aga see, mis seal praegu nüüd toimub, et ütleme, USA-s nüüd on uus võim, Trump on nüüd pööranud nagu Ukrainale selja, Ukrainaga saaridele selja pööranud, ja ta on nüüd välja öelnud sedasi, et venelastega on lihtsam kokku leppida ja äri teha. Vot, seda võib nüüd olla ukrainlastel väga valus kuulata. Sina kui ka Putini agent, sa ju oled ju ka mingi, ma ei tea, mitmekordne see Lumumba ülikooli lõpetaja. 4-kordne. 4-kordne Lumumba ülikooli lõpetaja. Eks ma arvan, et see oli nagu ikka määrav nagu faktor, et sa omale selle... Ega sa muidu mõjuagendiks ei saa, kui sa mõnda korraliku agendi kooli ei lõpeta. See on elementaarne, ega see ei ole kaasa sündinud. Ja. No ütleme, mina siis ilmselt olen nagu see Trumpi agent praegu siis nagu, et... No palju õnne, ega see hoia sellest kohast kinni, see on hea amet. Ütleme, tegelen ka äriga ja siis on samamoodi, et omast kogemusest ütlen ka seda, et slaavlastega on lihtsam äri teha kui ka saaridega. Ja nendega on lihtsam kokku leppida. Nii et ma olen Trumpi agent siin. No keegi peab olema, siiamaani on ju Eesti on olnud täis igasuguseid lääne agente. Ainult, et nüüd on tulnud uus võim ja selle uue võimu agente ei ole veel nii palju nagu tarvis. Ja vanavõimu agent on nagu üle aru, nendega ei ole enam midagi peale hakata. Neil ei ole enam võimu, mida nad esindavad, eks ole, nad vaikselt susserdavad oma ette. Aga ei saa enam tõsiselt võtta. Ei saa, sest nii kurvalt, kui see vaata see ongi nüüd nagu välja öelnud, et tegelikult see on ilmselt ka siis see Ukraina järgmine presidendi kandidaat. See on see Valeri Zaluzhny, ta oli endine see Ukraina armee ülemjuhataja, et ta on nüüd öelnud sedasi, et USA hävitab maailmakorda. Nii, ja see maailmakord on siis milles nagu seisnes siia? Maailmakord iseenesest on huvitav asi, mina võtsin nagu selle iseloomustumiseks kaasa nagu selle, et kuidas nüüd nagu ongi see maailmakord on nüüd nagu muutumas, et siin võtsin ühe liivakella, et see liivakella sees on niisugune, ma ei tea, mingi valge pulber. Valge pulber, jah. Vaata, et see üle piiri ei lähe sellega. Ja ei maksa üle piiri minna kunagi. Ja siis nüüd ongi, nagu võtad maailma ajalugu, et kord on nagu mingi, on head peal, siis on jälle pahad peal, et kõik on ja nii. No kunagi oli kuldhord, oli nagu maailmakord. Iseenesest on sedasi, et see liivakell on see nagu Hiinas valmistatud, aga Hiina ongi praegu ja see maailmakorra vahetamise nagu käigu vedur ka ei ole. No ja ühesõnaga tõusev majandus ja tõusev sõjandus ja tõusev nuhindus, kõike on. Ja me praegu ongi, paneme selle maailmakorra nüüd vahetuma, vaatame, kui kähku ta nüüd ära vahetub. Paneme ta siia laua peale, hakkame vaatama, kaua selle maailmakorra vahetamiseks aega läheb. Praegu on täis tund täpselt. No selge, vaatame jälgime, kui kiiresti see asi ära käib. Aga praegu käivad ka asjad üldse kiiresti. No tänapäeval jah, vaatasin, algus oli Nõukogude võim ja siis oli Eesti Vabariik, siis oli Euroliit, nüüd seda ka ei saagi aru, mis on nüüd uus maailmakord siis või on sõda või on genotsiid või ma ei tea siin on. Ja USA-s oli täpselt samamoodi, aga nüüd Trump tuli võimule, nüüd on 1,5 kuud möödas, nüüd on juba, et maailmakord vahetub. Jah. Aga ma tahtsin veel nagu algus sissejuhatuses jäi nagu lõpetamata see teema, et Süürias käib, eks ole, genotsiid. Ja Eestis on ju kombeks, et alati kui kuskil mingi madin käib, et siis räägid, see on meie madin, see on meie sõda. Et mina soovitan Eesti rahval hoolega järgi mõelda Süürias toimuva genotsiidi ja etnilise puhastuse üle ja jõuda järeldusele, et see on ka teie etniline puhastus ja teie genotsiid. Ja samamoodi nagu see, mis Palestiinas käib. See on vist juba selge, et see Palestiina madin ja etniline, mis ta siis on, keemiline puhastus või mingi siuke asi, et see on ka eestlaste oma, eestlased on väga mures selle pärast. Aga jah, vaata, mulle ka see sissejuhatuse juurde veel nagu veel lisada, et seal oli ju see, et kus et ukrainlased on ju kõik need venelased nüüd ju ära tapnud, on ju. Nii, selle on Tsahkna ka välja öelnud, et Venemaal pole enam vägesid, et kes Eestit ründab, kuna ukrainlased on lihtsalt ära tapnud. See on hea, et on ära tapnud, seda ainult kiidame. Järelikult nad enam abi ei vaja, sest töö on lõpetatud. Probleem, mis seisnes selles, et venelased tulid kallale, on lahendatud, venelased tapeti ära ja järelikult investeerida probleemi lahendusse enam ei ole tarvis. Nüüd võib edasi Süüriasse investeerida, seal alles töö käib. Ei ole veel kõiki ära tapetud.
Aga kus see tegelikult nagu see maailmakorra nagu see, mille peale kõik see nagu tagajalgadele tõusid ja see jutt tuli üldse see maailmakorra vahetamisest ja sellest ju. See oligi ju see, et kui see vaata see briljantrohelise mehikese see häbistamine seal Valge Maja ovaalsaalis oli ju. No milles see häbistamine seisnes? Seal pidi olema lepingu alla kirjutamine, olid 2 poolt, Trump oli nõus alla kirjutama ja siis oli see slaavi kaalikas, kes lubas alla kirjutada, siis tuli kohale Jana Tarki, pani käed risti rinna peale, ajas kõhu ette, ütles suka pljääd ja ei kirjutanud alla. And I know what happens is you bring them on. No kas see, milles see häbistamine nüüd seisneb? Mis ta oleks nahhublät pidanud ütlema, et siis ei oleks häbistamist olnud. Sukablätiga tuleb kohe meelde see, nagu oli Šveikist 100 aastat tagasi, see oli Jebenti tušuga. Jah, et tundub, et siin minu mõelest häbistamisest on nagu, inimene häbistas ju ennast ise, käitus halvasti, mölises vahele, kui targemad rääkisid, see ei ole ilus üldse, mina nii ei luba teha, kui targemad räägid, see olge vait ja kuulake. Nüüd ei mölise seal kogu aeg. Senimaani vist üldse, ainult seal ovaalsaalis ongi vist ainult 2 juuti läbi tõmmatud, et üks oli see Monika Levinski esimene ja teine oli nüüd see sama. Ei ole rohkem, oleks rohkem, küll oleks ka seal rohtu leitud, aga ei ole õnne olnud. Ei ole õnne olnud, jah. Aga tegelikult vaata sama see Zelenski ja Trumpi see vaheline see case, et tegelikult ta näitas ühte asja sedasi, et USAs ei ole ikkagi sellist presidenti ei ole sündinud, kes oleks suutnud nende Ukrainaga saaride käest oma raha kätte saada. Vaata, kui raha on juba ära antud, eks ole, väga raske on seda tagasi saada. Aga eks ütleme, ega maailma ajalugu ei ole veel lõppenud, et mõned päevad on veel jäänud ja võib-olla seal mõeldaks välja 1,2 ja võib-olla kui sa nii raha tagasi saab teistmoodi. Minu mõelest see slaavi kaalikas lubas nüüd, et ta on nõus rahu tegema, ta allub täielikult Trumpi geniaalsele juhtimisele ja nõus ka alla kirjutama selle lepingu. Mis asi, kas saab võtta või midagi? See on teine asi, aga kirjuta vähemalt alla, kui võtta midagi ei ole, miks sa siis alla ei kirjuta? Kirjuta, aga sa ei kaota ju midagi. Ja varata niikuinii, võib-olla ei ela väga kaua, et see ei ole nagu tema mure, mis nendest maavaradest saab. Selles mõttes ta ei peaks paanitsema. Ütleme, seal mingi Trumpi jaoks, ameeriklaste jaoks on nii win-win olukord, et kui seal selle uus Jeruusalemma käest sealt kätte tuleb hoopis see Novorossija sinna sealt need venelastega lihtsam äri teha. Ja tundub nii, ja ega mis need Donetski alad ja need ongi kaevandusalad või suurem osa maavarasid ilmselt ongi juba seal vallutatud aladel. Ja Putin ütles ka, et tema on nõus küll seda muldmetalli või mis äri tegema seal, et tema müüb kõik ära, mis tarvis on, et selles mõttes, jah, võib-olla seal polegi nii palju jäänud seal. Odessa all on võib-olla mingit inertgaasi veel kuigi palju. Seda vist kuskil on seal ja siis on mingi Poltava seal, mingi Poltava kandis on seda mingi need gaasiväljad veel seal. Näed, ega nad täitsa kuival ei ole muidugi, midagi sealt saaks. Aga see on jälle need Poltava kandis seal on minu arust see Hunter Bideni mingi ärid ja... Purismad või? Purismad, jah. Seal on ka käpp peal juba. Raske on ikka ajada ukrainlastega äri. Kõigil on 10 omanikku ja klaari siis nendega seal. Aga jah, kuskil peaks olema ikkagi mingi, ei ole, kinnisvaras on see, et kui sa korterit või maja või maalappi müüd, et on see kinnistu raamat, et seal on nagu see maavaradel ei ole seda. Juba läks 5 minutiga. 5 minutiga vahetus ära, jah. Päris hästi läks. Pane muidugi, et see praegu midagi head ei ole, las vahetab veel. Paar korda siin veel. Kuni lõpuks õnnestub. Et saab selle õige maailma korra rääkida. Aga mis siin on, ega meil ka ju see kõrgesti sündinud Kaja Kallas seal Brüsselis ütles ka, et kuna see maailmakord ja kõik on nagu, ütleme, kummuli lennanud, siis tegelikult, et see vaba maailm vajab uut liidrit. Eks ta mõtles eelkõige iseennast. Vaba maailm vajab nagu uut juuti või juhti või? Juhti ikka, muidugi. Füürerit. See on nagu, mis on vaba maailm, selle üks, kuidas siis öelda, et Suur-Saksamaa vajab uut füürerit. Tähendab see, nagu
tõlgitud selleks arusaadavamasse keelde, et noh, kui Kaja Kallas eesti keeles või inglise keeles räägib, mõlemis väga raske on aru saada, mis ta mõtleb. Seal ei ole nagu väga selgelt sõnum kohale jõua. Meie see endine president ja Toomas Hendrik Ilves ka ju, et USA ei saa enam usaldada. Ei, muidugi ei saa. Kuidas sa usaldad, kui nad ei kirjutanud alla lepingule, et jopukestelt mingid maavarad ära võtta. Mis oleks tulnud Zelenskit peksta nii kaua, kui neid alla kirjutab. Tabureti kandab mööda molu seal Valges Majas teiste hirmuks, et nad teaksid, mis juhtub, kui nende maavaras peksa korralikult. Ma arvan, et see Vance, see on korralik nagu jõhkart, see oleks võinud käeluuga ära murda sellel Zelenskil. Aga üks selline anekdoot, mis praegu venelaste hulgas liigub ju, et peale seda, kui seal kõik see satelliitluure ja kõik see nimetatud Ukraina väed pimedaks tehti, et siis oli olevat see, et mingi see venelast ütelnud see Banderalane, et see siis eksis nagu Moskvasse ära ja siis oli käinud seal Punasel väljakul ka ja pärast mingit moodi seikles jõutis ikka Ukrainasse tagasi ja siis jõutis oma kodukülla ja siis rääkis seal, et kuidas ta käis Punasel väljakul ja siis kui... No kuidas ta mäletas? Tavaliselt nad on nüüd täis, enne on nii täis, et kui Punasele väljakule jõuab, et ei mäleta midagi. See mida ta rääkis, olingi sedasi, seiklesin seal Venemaal, sattusin Punasele väljakule ja arvake ära, mis ma tegin seal. No ei tea. Ma sittusin seal Punasele väljakule. Mis sa teed? Aga kõik küsima, mis venelased, mis nad suga tegid siis? Ei midagi teinud, et ma... nii salaja tasakesi tegin, et lassin püksi omal, et keegi peaks tähele. No näed, kui nutikas, eks ole. Nii see sõda võidetigi ja nii kõik need venelased lõpuks ära tapeti just sellise nagu vaimu erksusega. Et noh, mina küll kiidan sellist lahendust ja soovitan, et kui satute Punasele väljakule, loomulikult sittuge täis see Punane väljak. Keegi näeks siis ärge püks ära võtta. Loomulikult, tehke vaikselt ära. Ja siis ärge taksosse minge, metroos sõitke nagu kohale koju. Muidu tuleb pahandus. Ja. Aga tegelikult on sedasi, et Euroopa on saanud nagu uue hingamise sellest ja siis on see, et... Ja, Euroopa on nüüd tõusnudki maailma juhtivaks sõjaliseks jõuks. Tõusmas. Ei, tegelikult on tõusnud, sellepärast, et see tuvastati ära, ma ei tea, kas see oli ovaalkabinetis, aga see Briti peaminister, see tuntud pedofiilide sõber, kes kõigile pedofiilidele on kas arm andnud või mingi sümboolse karistuse määranud, kui ta oli veel selle ala peal. Et siis ju Trump tegi taga seal nalja ja siis seal tubli ja inglased on tubli ja oleme tublid ja venelastega saad ka üksi hakkama, eks ole. Kõik olid Brit ise ka see ei olnud alandamine, eks ole. See oli täiesti okei, see oli huumor, siuke rahvalik Ameerika huumor. Ja Briti huumoriga haakus väga hästi, et Brit rääkis mingit absurdi juttu ja ameeriklased tegid nagu lihtrahva keeles selgeks, mis ta mõtles. See oli tore. Aga von der Leyen on nüüd öelnud, et ongi sedasi, et nüüd on nüüd plaan, et iga aasta panustada 800 miljardit relvastusse. Ja siis on sedasi, meil on siin, ma ei tea, kes on keegi Silver Tambur, sa tead teda või ei tea? No ei tea. Ei ole kuulnud üldse, ma tea, Postimehes on mingi arvamus, et nüüd on tulnud ajalooline võimalus luua Euroopa Föderatsioon. Aga seal Postimehes kirjas ole mõni, kui nad kirjutavad alla, et mingisugune sihtasutuse ekspert või mingi nuhk või midagi sellist ei ole kirjas midagi. Ei, ma ei tea, ei märgan. No, et pole, ega meid ei huvita ka, kes sa oled. Et ole, kes sa oled. Suva. Aga ütleme, kui me räägime nagu nendest numbritest, võrdleme numbreid, et siis see 800 miljardit aastas, et see on võrdub enam-vähem nagu USA-ga selle sõjalise eelarvega. Kus see raha võetakse, mis eelarvelt? Kas see laenatakse, kas see trükitakse, kas see pekstakse asumaadelt välja, kus see raha tuleb? Seal ühesõnaga anti nagu vabad käed, et võib laenata, võib välja peksta, võib kõike, võib seal mingi... Võtke see raha välja, kus tahate, aga andke relvatöösturitele. Kõik see raha võib leida. Aga näiteks võrdlus sedasi, kui see 800 miljardit nagu kulutab Euroopa, hakkab kulutama 800 miljardit, näiteks on umbes nagu USA. 800 miljardit, huvitav, mitu machetet saab 800 miljardit, selle peaks välja arvutama. Kodus arvutate välja, see jääb selliseks harjutuseks. See on väike harjutus, jah. Muide ma arvutasin välja huvitav asja, et eks ole, kui Eestis taheti nende meremiichalite edendamiseks varastada 2,6 miljardit, et kui varastada 2,6 miljardi eest õlut
pildistes purkides, et Vahet kui, selle ära. ja panna purgid üksteise kõrvale, et kui pika nagu rodu saaks. Ja siis tehisintellekt arvutas välja, et see rodu Stenbocki majast ulatuks Kuule, kui varastada kõrtsist need, purgid hinnaga siis 5 euro näiteks tükk. Aga ma arvan, et kui poest, siis saaks Kuule ja tagasi. Et juba 2,6 miljardit on tegelikult nagu kosmiliselt palju õlut. Et kui palju õlut on 800 miljardit, et ma ei tea, kas see ulatuks Marsile. Uurige välja, see on väga huvitav, praegu selline... Põhimõtteliselt, ütleme, terve aastaga iga päev võid käia Kuule ja tagasi umbes nii. See on Kuule, saaks võib-olla kilomeetri laiuse sellise raja teha, katta selle mingite, mitte õlle, vaid võib-olla konjakipudelitega. Vot, sellist elu elatakse, hästi elatakse. Vaata, kus saaks juua. No ütleme, põhimõtteliselt... Saate inimesed, kui te valiksite teise valitsuseks ja ütleme, et me paneme selle raha alkoholi alla ja joodame teile sisse. Vaadake, mis elu oleks. See raha on olemas, see õlu on ka olemas, ega kõike saab. Ja kui õle tehakse tehaseid juurde. Stalin tegi ju šampuse tehased üle terve Venemaa ja jootis proletariaadi vahuveini täis. Miks ei võiks seda teha Euroopa Liit? Lihtsalt hea tahe on puudu, poliitiline tahe puudub, selle asemel tahetakse ära varastada raha. Kosmiline sigadus. Jah, aga näiteks, kui mulle nimetamata ennem näiteks, et see, et Euroopa hakkab aastast kulutama 800 miljardit, siis näiteks Venemaa eelarve 2025 on ainult 145 miljardit. Aga vaata, Venemaal maksab mürsk rubla, aga Saksamaal $20,000. No umbes nii see on. Et see tähtis on see, kui palju selle raha eest relvi saab, ja kes keegi on võimeline nende relvadega midagi peale hakkama. Ma usun, et prantslastele võib anda näiteks kastitee mürske, mis nad teevad. Seda sama asja, mida mõni tüüp teeb punasel väljakul, nagu muu võimekus puudub sisuliselt. Põhimõtteliselt ongi ka seal mingi, kui seal igal pool Euroopas ja kus seal on, et seal selle relvastuse tootmisel, seal on ju ka see Moriarty kuritegelik sündikaat on sellega seotud, seda kontrollimas on ju. Seal on ju kui palju neid, kes kõik tahavad osa saada. No loomulikult, eks igas riigis on ju oma need, kes need meil on, salmid ja palmid ja sellised. Täpselt, kõik, kes nii, nüüd hakkab papp liikuma, lendame relvaärisse, paneme kõik tuuri, mis vähegi nagu annab, sest ega lollikesed ju kardavad sõda kangesti või fännavad sõda kangesti, vahet pole, raha annavad nad mõlemad. Et selles mõttes on juba hästi välja arvestatud petuskeem, et sõda! Ühed ütlevad, kui lahe, anname raha, teised täiesti perses, anname raha, et ei tuleks. Aga raha jõuab ikka Kusti Salmi taskusse lõpuks. Vahet pole. Mingi kopikas sellest ütleme. No jah, aga kuule, see ei ole nii väike kopikas, nagu eemalt vaadates paistab. Ma olen poole selle kopikaga rahul. Fakt, nii. Selge see jah, et ega need asjapulgad nagu kogu raha endale ei saa. Aga tegelikult on siin ju see, et selle Euroopaga oli selle uuesti selle mingi võidurelvastumise ette otsa tahetakse panna ju Saksamaa. Aga von der Leyeniga eesotsas siis või? Kes seal eesotsas on? Nüüd on see, ma ei tea, plaanitakse selle Pistorius või kes neil on seal? 4. Reichi tulekut, et siin võiks võtta selle ajarännaku ka meil käsil, aga ma mõtlen sedasi, et üks takistus on seal, et Saksamaad hoiab Ukraina toetamisel tagasi patsifismi pärand. Patsifism on siis rahuvõitlus. Jah, see nagu, mis nagu Saksamaad nagu tagasi hoiab. Sakslasi, kui me mäletame. Mina olen ka patsifist, aga minust see mind küll tagasi ei hoia kuidagi. See on sakslastel nii hale see värk on, et patsifism tagasi. Otse vastupidi, patsifismi innustab mind nagu. Kui mõne sakslase kätte saaks, siis ma näitaks talle vale patsifismi ja õige patsifismi nagu vahet. Terve talv kirves soojas toas olnud siin, et hakkab ka loksuma juba vaja. See on vaja likku panna, just. Et nii see asi käib, et sakslased jah on kaunis hädised ja loota, et nad nüüd kuidagi juhivad nagu mingisuguseid ristiretki on halb. Vaata, Saksamaa käis Venemaa vastu sõjas kaunis äsja ja mõned veel mäletavad, milline see hale nahatäis oli. Aga Prantsusmaal, nemad käisid Napoleoni ajal, see oli nii ammu, neid mäleta enam sittagi. Ma arvan, et need lähevad uuesti täis innustust ja vaimu, Moskva peale. No ja siis läheb nagu alati. Aga saksed, ma arvan, küll ei lähe, et neil seal on see valu ei ole veel ära ununenud. Eks see Macron hakkas ka mingit tuumamalaku või vihkimise juttu ajama peale seda, kui nad vaata ju kuskil mingi venelased seal mingi Odessa kanti sinna need Prantsuse instruktoritele mingid need oma raketikaelased.
Prantslastel on väga hea power sees, vaata kui eks ole Briti peaminister rääkis nagu Trumpiga, siis teda lasti 10 minutit oodata ja siis 10 minutit räägiti, just kas mida räägib, aitab, lõpeta, nii kõik, mine. Ja siis vahepeal tehti veel naljad. Aga see ju, kes meil on kõige, ütleme, Eesti, ütleme, see kõige selline edukam välispoliitik üldse, kes on kõige kaugemale jõudnud, ongi praeguseks on ju Kaja Kallas. Harri Tiido. Ei olnud Kaja Kallas, tema jõudis sinna ruubi ukse taha ju. Jah, see oli tubli tulemus. Kaugemale ei saanud. No milleks? Mis ta seal teinud oleks siis? No ega tast ei oleks ju asja olnud. Vaata, kui tubli oli see Macron, prantslane, tema sai ka sinna tuppa sisse, istus Trumpi kõrval, esimene see kohe pani käe põlve peale, siis üritas kätt pükse ja siis Trump, eks ole, pani talle sellele käe sinna selle peale, siis ta rapsis, rükkas seda kätt eemale seal, seda on täis powerit, kohe kabistama, eks ole, möllama seal, Prantsuse moodi, et selles mõttes mütsi maha, mitte mingi Brit vahib seal, eks ole, tõllakil. Prantslased on ägedad, jah, et neil on nagu akku täis ja kui nad suudaks oma moslemid mobiliseerida nagu ja neegrid nagu Venemaa vastu, siis tuumarelva võiks maha müüa ja raha maha juua, seda ei ole üldse tarvis, seal siuke, seal on seda, mida prantslastel alati on olnud, sellist kirge, elaani, espriid, siukest Euroopa asja. Mina usun, prantslased võidavad see, sakslased mitte mingil juhul. Et need tuleks... Kuigi sakslastel on see sõjakat ajalugu päris palju, alates selle iidse Rooma riigi kukutamisest. Seda nad ei mäleta enam. Siis oli peale seda oli see püha Saksa Rooma riik. Oli muidugi. Ristisõda olid ju samamoodi Germaani õimude juhtimisel seal. Oli palju oli niisugust sõjakat pärandit. Aga need prantslased rullisid alseerlastel kõrvu kaunis äsja, eks ole, neil on kõik see De Gaulle'i aegne, kõik see tapatalgud on ju meeles veel. Miks need alseerlased siis seal... Sakslased, kus on see patsifism, aga 2 suurt kaotatud sõda, ega see teeb oma... Ja pärast sõda ei olnud midagi, aga prantslastel on võõrleegion, koloniaalsõjad, Maalis said küll kotti, me olime neil abis, ei saanud neegritest jagu, aga tahe müdistada on, kus on sakslaste asumad, kus on nende viimased verevalamised Aafrikas? Muhvigi ei ole, ütlen selle Saksamaa peale, ei, see on tühi koht. Ja siin võtsingi sellise vana ajakirjakaaslase ajapulss aastast 1990, siis siin on sees, et Saksamaa ajaloo lühikursus. Nii. Ja siin on sellised head, et näitab seda, et Saksamaa näol praeguseks on tegemist ikkagi nagu selle täiesti rahumeelse riigiga, et sümbolid aga vastavad, et nad on mingid sellised kõik need insenerid ja siis nad on insenerid ja mingid ehitajad ja mis nad siin kõik on, vaata ise ka, vaata neid sümbolid. Mis need on? Need on haamer, sirkel, siis on seal mingid viljapead, ja mingi tõllakas. Miks see tõllakas vapi peal on? See ei sobi sinna, kõik muu on siin on ka, vaata, siin on see sirpe osa, siin kõik muud asjad on ka, sirkel, haamer. See on nagu ehitusmeistrite ühingu sümboolika, aga põlle ei ole millegi pärast. See võiks olla nüüd mitte lipu peal, vaid põlle peal. Nii see käib ju tegelikult. Miks lipu peal on pandud? Pangu põll tõmmatu masti, siis on korras. See näitabki seda, et ei ole mitte mingit sõjatahet ei ole, puhas mingi selline patsifism ja mingi rahumeelne. Haamer siiski, Tooril oli ju haamer. Tšikatilol oli ka. Tšikatilol oli haamer. Et väga suured võitlejad on nagu haamriga oma asju nagu ajaloos ajanud. Et ega haamer ei ole valesti vapi peal, haamer on õige, aga lihtsalt need inimesed seal ümber nagu ei ole nagu haamri tasemel. Kui me võtame nüüd sedasse, et need sümbolid olid tegelikult see Saksamaa idaosas ju vaata. Ja need olid see, kes nagu, ütleme, kellest tehti nagu sellise rahumeelsed kõik ju need vaata olid, aga praegu on kusjuures asi vastupidi pööranud. Need on ju kõik sinised ju. Et need on nagu need vastalised, riigi vastased seal siis. Aga kusjuures nad on ka sõjavastased, vaata. Need on samas, et nende see AFD ja vaata. See AFD on jah muidu tubli, aga see sõjavastasus, see on hale. See on täiesti hale. Ikkagi vaata see sama, ütleme see demilitariseerimisprotsess, et see on kenasti nagu, vilja kandnud seal. Et nendest nagu saaks tubli ehitusmeistrid. Nad on perses omadega, jah. Läbi. Ühesõnaga, sakslastel ei olegi mõtet aega kulutada. Ei ole mõtet panustada nendele rohkem.
et isegi kui nad sõda alustaksid, niikuinii need jälle kaotaksid, esimese ilmasõja kaotasid, teise kaotavad, kolmanda kaotavad siis kõkuidagi nagu kõrvalosas, ma arvan, enam mitte peaosas. Ütleme viisakalt, nad jäid teiseks. No jäid teiseks, aga nüüd jäävad kolmandaks, kolmandas maailmasõjas jäävad kolmandaks, ei lähe enam nii hästi, aga ikkagi auhinnalise 6 hulgas, mingi väike preemia tuleb. Et selles mõttes julgustame siis sakslasi jätkama sõjakal lainel, unustame ära igasugune rahujutt, see ei vii meid kuskile, kogu Euroopa on praegu väga sõjakas, ääretult sõjakas, Taani peaminister räägib sihukest juttu, Eesti peaminister, kõik on täielikus nagu pöördes. Briti peaminister, tõsi küll, vahepeal ütleb, et oleks ameeriklased ka tuleks, aga muidu viitsi minna. Taanlased peavad olema praegu sõjakad, nendel on ju see Gröönimaa küsimus on ju õhus ju. Ja neil on Ameerikaga sõda tulemas. Ja. Kindlasti võidavad ka. Ma arvan, et kui sakslased tulevad kampa ja belglased ja soomlased võib-olla ei viitsi minna, et see Gröönimaa kaugel, neil omal ka seal külma maad küll, mis nad selle võõra külma maa pärast kaklevad, omal seal jääd küll. Aga praegu ega ongi, taanlased peavad nendele inuitidele, nad peavad mingid präänikud välja mõtlema hakkama, sest seal on valimised tulemas ja need tahavad vägi siseseisust ju. Ja nad vaatavad ise, kes nendele rohkem pakub, et nüüd ongi see Trumpi käest, et kui palju te pakute, kui palju taanlased, kui palju te pakute. Ja see on väga mõistlik, et Eesti läks ju ka Euroliitu, sest oli kasulik minna Euroliitu. Nüüd tuleb välja väga kasulik, enam ei ole, nüüd peaks ka vaatama, võib-olla saaks ühineda Gröönimaaga. No aga inuitidele ka, mina oskan soovitada ainult õppige kasaarid, et müüge neid maavarasid. Kõigile maha, võtke kõigilt pappi, ja nad oma vahel pärast klaarivad siis. Ja tugevam võtab niikuinii kõik ära. Absoluutselt. Et selles mõttes seal raha võib kõigilt võtta, aga sellega midagi paha ei ole. Võtke ette alati. Pool ette, siis tundub odav. Ega tuleb õppida, see kunagi oli see sama 12 tooli, aga see film oli, see oli ka nende Ostap Penner. Jah, seal olid briljandid olid tooli sees. Seal oli kõigepealt oli see, et põhiline, mis seal oli, et Dengi вечером стулья утром. А если Dengi puudut utrом, а так стулья будут вечером. Igal juhul raha alati ette. Pender teadis, kuidas asjad käivad. Et mis seal keerulist on? Kirjanikud teavad, kuidas asi käib, poliitikud peaks seda ammugi teadma, aga näed, ei ole seda nutti, ei ole seda ajaloo tunnetust ja ei ole tervet mõistust. Et kui nii kaua on ostjaid, nii kaua müüd. Ja kui ostjaid ei ole, siis müüa ei saa. Ja müüa saab ainult neile, kes osta tahavad. Ja raha ette. Alati. Nii et see on küll hea, mis praegu käib seal Gröönimaal. Aga mõtle, võib-olla saab kuidagi, näiteks Baltikum saaks Gröönimaaga ühineda, Taani nagu kanna alla. Ja siis Ameerika ostaks võib-olla siit ka mingid muldmetallid ära, mitte ei võtaks ära või ei antaks ära. Oht on ju, et Eestis kõik antaks ära. Keegi ju rääkis mingi jälle, Ameerika tahab meie muldmetalli, anname ära, siis ta hakkab kaitsma oma muldmetalli siin. Nagu muldmetall on välja kaevatud, siis ta ei kaitse enam midagi, see on nagu väga sitt garantii. Pärast tuleb siia vaatab, polegi siin midagi, muldmetalle pole, siis siin öeldakse sedasi. Ja peteti, müüdi muldmetallid. Meil sedasi, et kunagi olid vaadake seda 1920. aasta seda Tartu rahukoodi lepingut, et vaadake sinna sama seda Jamborgi ja seda Slantsu ja seda piirkonda. Maavarad on seal tegelikult, nüüd ta peab ise enam ära võtma. Ja Petseris on maavarad. Me müüme teile kõik Petseri maavarad, mis seal meie omad on. Petseris oli Narva taga. Seal on meie maavarad. Ja me võime maha müüa kohe kõigile soovijatele. Ja, kõik ise lähete võtad ära. Ja, õige. Väga hea plaan Eesti riigile. Pikk plaan. Aga tuleb lihtsalt kaubelda saata, ega muud see pole. Siis maksa lolli mängida. Ja raha teete. Raha võiks üldse rohkem olla. Aga mis siin on, lõpetame selle militariseerimise ja selle plaani tänaseks ära. Just, et ega need Gröönimaa ei saa ju militariseerimisega rikkaks, vaid maavarade müügiga. Ja Ukraina ka sõda ei toonud nagu sittagi sisse, ega Venemaalt mingit röövsaaki ei saanud, palju nad said sealt Kurskist, ma ei tea, mõne viinapoe, naeruväärne, see nagu kulude ja investeeringutega võrreldes, hale saak. Et kõige tulusam oli tegelikult röövida neid ju Ameerika maksumaksjaid. Just, aga seda saaks röövida ka maavaradega, ei peaks üldse nagu laamendama kuskil lahinguväljal.
ma ei tea, ühesõnaga õpime sellest veast, mis tehti ja ärme seda korda kunagi. Kui ikkagi saab maavaradega rohkem varastada, siis ja isegi päris nii palju ei saa varastada, ikkagi eelistada vargust maavaradele, sest vaata, sõda saab pidada ühte korraga, aga maavarasid saab müüa korraga kas või 100 kliendile. Noh, see on äri, see on suur äri. No lihtsalt peab olema need mitu delegatsiooni saadad korraga välja, et läbirääkimised toimuvad samal ajal kõik. Et nagu mingi ei, no aga nad võivad toimuda salaja. Aegade lõpuni. No muidugi ühel ajal ka, kui võimalik ühel ajal saab kiiremini raha kätte, kui ühel ajal nagu ära pidada. Neid soovitavalt ühel ajal maha müüa. Võib-olla tilgub kuskilt midagi välja pärast klaari seda sitta. Las oma vahel klaarivad pärast. Me ei tea midagi. Ei ole õige, ei ole müünd. Mis jutt see on? Ei ole müünd. Jah. Nii et päris hästi on need asjad. On. Õppida on palju nii sõjast kui rahust. Kuidas nagu igas tingimuses, kuidas nagu raha teenida. Just. Ja kõige parem oleks mitte teha niimoodi, et sõda enne ja maavarade müük pärast, vaid kõigepealt müüd maavarad ära, nii palju kui vähegi ostjaid on, ja siis võtad veel sõjarahad peale. Sõja ajal proovi seal midagi kaevata või sonkida, on ju asi, unuleb ära, võib-olla mõni klient saab sõjas surma, eks ole, kaotab sõjas, pekstakse talt, igast hästi välja, ta ei saa ju enam kaevandada kuskil midagi. Et selles mõttes, et sõjaraha ei tohi jätta ripakile, aga väga, väga rumal on alustada sõjaga ja siis püüda sõja ajal seal. Hind ei ole see enam, hind ei ole enam see. Ei, muidugi ole. Ma arvan, et Eesti maavarad oleks ammu ära võetud, see kingitus oleks vastu võetud, kui oleks selge, et siin sõda ei tule. Aga praegu on kahtlus, et võib-olla see sõda ikkagi tuleb, isegi tasuta ei taha võtta. Paneb bilanssi raamatupidajaks, eks ole, tõstab seal ühest lahtrist teise. Tingimise kohti ju sedasi, et kas sul müüd neid maavarasid, mis on nagu vaenlase territooriumil või mis on su enda territooriumil. See ongi alati sellest, see sõltub sellest ka hinda. Mina mäletan, et sihukest lugu 90-ndatelt, et siis mul üks Pärnust üks tuttav oli metsaärikas ja tal oli seal see, et kevadel on see jäämineku aeg ja siis oli kiire aeg. Ja siis tal oli mingi üks metsaöötraktor, mida ta müüa tahtis. Ja siis see oli kuskil mingi Sooma kandis ja seal oli mingi viimast tööd veel tegemas. Ja siis oli selline töö, et nädalavahetusel nagu seda otsi kokku tõmbamas, aga siis ja kuskil mingi seal Pärnu kuskil mingi saarekese peal või kuskil seal Soomaal või kuskil oli. Ühesõnaga situatsioon oli selline, et traktori müügikuulutus oli juba pandud, aga viimane tööots oli veel teha. Müügikuulutus oli juba lehes. Ja siis oli see, et aga öössel läks ka jää minema. Ja traktorit kätte ei saa. Ja traktor oli teisel pool, üle vee. Ja siis oli seda, siis ta kiirelt muutis selle müügikuulutus ära, et traktor oli ühel pool jõge ja teisel pool jõge. Et see, kui ta on teisel pool jõge, siis ta oli oluliselt odavam. Ja alati, kui lumi on nagu maa peal, siis saab seda müüa kui järve. Paadi paned, eks ole, lume peale ja müüd järve ääres, eks ole. See oli teine lugu, kuidas on mingi mets kuskilt lagedaks raiuti ja mingi nagu, siin on kõik ilus kenaga, oli mingi mets ja metsajärv on super ja need paat on ka siin. Ja müüd, kui ära sulab. Ikka saab. Et kui ei ole maavarasid müüa, müü järve talvel, sest suvelisel järve ei ole, tuleb müüa talvel paat. Kui sa saad paadi eest järve hinna, pole paha. Pole paha, üldse. Maksab üritada. Nii et ütleme neid variante on. Isegi maavarasid ei ole, tuleb rohkem mõelda, küll leidub variant. Tuleb olla leidlik lihtsalt, jah. Nii on, aga lähme nüüd edasi. Lähme edasi. Et aga vaata, ega me selles saates ka, et me ei saa nendest tuulikutest üle ega ümber. Et siin meil on, et järjest tuleb uudiseid peale seal, et kliimasoojenemise tõttu väheneb Euroopas tuulekiirus, mis võib oluliselt tõsta suvist elektri hinda. Seda esiteks siis on see, et riigikontrolör tõmbas kliimaministeeriumi elektrinumbrile vee peale ja ühesõnaga elektri hind meil langema mitte mingil juhul ei hakka, see on ka fakt. Või kui tuul üldse ära kaob, siis on tuulikud nagu kaunis mõttetud. Aga vaat siin on see teema, mis siin on. Aga ma ei usu seda juttu, ma arvan, et nad valetavad, kõik teadlased kogu aeg ainult valetavad. Ma ei tea, miks nad selle tuule ära kadumise, kellele see kasulik on see jutt.
päikesepatarei müüjatele, kes selle uuringu tellisid? See muinasjutuminister ütles ise välja, et meil pole mõtet unistadagi sellisest elektri hinnast nagu Soomes. Ja siin nüüd on üks paha asi on see, et vaata, et see 2,6 miljardi euroga see meretuule toetamine, et see jääb ära. Et tegelikult see ei jäänud ära, vaid lükkus edasi. Ja lükkus natukene edasi. Siin on mul tegelikult on järgmine materjal, mis näitab seda, et kogu selle tuulikute ja eriti selle meretuulikute, see on tegelikult sügavam projekt. Et jäi näppu üks selline ajakiri kui Pioneer. See on nagu noorukite ajakiri. Ja ta on 9. septembrist 1964. Keskmisele vanemale koolieale vist öeldi vanasti eelmise okupatsiooni ajal sellise asja kohta. Siin huvitav järjehoidja on ka mul vahel. See on sedasi, see on orden Krasnoja Znamja, punatähe orden. Ja siin on üks selline orden, see oli üks esimesi, mis selle eelmise kommunismi režiimil oli. Ja siin on sedasi, et siin on see 5 nurk on teistpidi peal. See on siis õiget pidi. No see on jalad üles pidi, jah. Teravikuga alla poole, jalad üles poole. On ka, aga räägitakse, et alguses kommunistidel oligi see 5 nurk seal, mis oli see täitorni ees, oli jalad üles pidi. Jalad üles pidi, jah. Et see oli nagu satanistlik standard, aga see muudeti millegi pärast ära. See on sedasi 16. septembril 1918. aastal asutatud see sama. Ja, see on väga ilus, väga ilus. Ja, aga ühesõnaga kogu see tuulikute projekt, et nüüd selgub sedasi, et selle pikk plaan on hoopis on see, et on selline asi, mida tahetakse teha, rippuvad majad. Ja kus nad rippuvad millega? Puuoksa küljes? Ma loen siin ette, mis siin on. Et mitmesaja meetri kõrgune raudbetoonist torn, mille küljes rippuvad poolkerakujulised majad. See tuleviku ehituse kavand ei ole sündinud arhitekti veidrusest või töödest. Kõik on hästi otstarbekalt läbi mõeldud. Kõrgel on ju rohkem päikesepaistet kui linna suurte majade vahel. On ilus ja avar väljavaade ning sinna ei kosta tänavate liiklusmüra. Kes teab, vast ehitataksegi tulevikus taolisi ebatavalisi rippuvaid maju sanatooriumitele, puhkekodudele või eriti vaikust vajavatele heliplaaditehastele. Vaata, need postid on juba püsti aetud. Kuna sealt elektrit ei tule, siis tekibki küsimus, mis nende postidega pärast peale hakata. Tiivad võtad küljest ära, midagi segavad inimesi seal. Aga post jääb ikka püsti. Et sinna posti külge saab siis panna, eks ole, need mingisugused, need ütleme haagised, mis auto järel veetakse. Need paned riputad sinna ümber, eks ole. Või siis need soojakud, mis ehitajatel on nagu, jõulude all paned veel värvilised tuled külge on ja mõtle, kui ilus on, vaatan seal oma talu hoovist, eks ole, et niimoodi posti küljes ripuvad, eks ole, soojakud, värvilised tuled on küljes. Mingit tervise häda sellest ei tule väga okei. Ja 15 minuti linnad. Aga ütleme, et vaata, see on siis, kui on raudbetoon ja kõrged postid, aga vanasti ajaloos tehti ju ka selliseid asju. See posti otsas nagu see probleemide lahendamine sellega, et keegi pannakse posti otsa, see on ju igivana. Kunagi olid samba pühakud, Punjovelin on üks film Samba Simpson, see üks loll istub posti otsas. Lihtsalt ongi selline veidrik, see posti otsas möliseb seal, ülbitseb, ühesõnaga olemas, väga lahe. Aga palju levinu, selle posti otsas elajad ikkagi oli vähe, et see ei läinud massidesse, üles oli halb saada, alla teha ka posti otsas midagi ei ole. Ja kui keegi parasjagu ei tulnud lähedale, sõimata ka ei olnud kedagi. Et see oli nagu suhteliselt nõme. Aga ütleme, Rumeenia aladel olid inimesed nutikamad, seal oli üks vürst Draakula, kes ajas üks teravad postid püsti otsast teritas ära ja siis, kui mingi tüübi nägu ei meeldinud, pani sinna posti otsa istuma ja siis nad vajusid vaikselt sinna allapoole ja siis oli silmapiirini oli teinekord neid poste seal. Pool Rumeeniat istus nagu seal nagu teiba otsas ja ega keegi ei öelnud, et ei sobi või ei ole hea või nii, et see oli kliimale hea ja see oli silmale ilus vaadata ja ütleme, et see on üks vana asi, mis tõesti on vaja nüüd jälle uuesti kasutusele võtta, et genotsiidi kultuuri kõige silma paistvamaid näiteid Ida-Euroopa aladelt. Ja ütleme, ega meil see meretuulepargid oleks ju ka ju väga hea lahendus oleks kõikidele nende. Otsast ära teritada või panna sinna neid teravaid orke üles või ka külje peale või terava nurga all. Ei, sul on sedasi, et paned sinna niimoodi need orgid püsti on nagu kuusaukad niimoodi ümber torni, nii, igale poole. Ja tüübid istutad sinna otsa. Meil oleks just nimelt, et need sinna nendesse konteineritesse sinna meretuuleparkide külge riputada need, kes praegu nende tuulikute vastu on.
et nad põgeneda ka sul kuskil meretuule, sul ei ole mitte kuhugi põgeneda ka sealt. No. Jah, päris hea. Vaade on tegelikult päris hea, vaatad igal pool. Silmad võib välja pista, siis ei ole neid vaateid ka nii väga, siis on ikka veel sitem. No, nii palju häid mõtteid on teil, kui hakkad arendama neid posti otsa. Lihtsalt on see, ega ei pea midagi uut välja mõtlema. Ajakirjast Pioneer leiad sa kõik, mis on nagu genotsiidi rakendamiseks vajalik. Juba kõik on valmis mõeldud. Absoluutselt. Nagu lihtsalt, et ongi, kõik on lihtsalt ära unustatud vana on need uued asjad. Et jah, siuke post on nii vana idee juba. Vägev. Inimesed on hämmastavalt leidlikud ja andekad. Nii et no ma arvan, et see on ka, ma vaatan siin maailmakordele vahetus. See vahetub, sest praegu nagu paremaks ei ole läinud, vahetame edasi. Vahetu. Nagu palju halvemaks ka ei ole läinud. See on nii nagu oli enam, nii ta on. Ütleme nii, et tegevus käib, protsess käib. Vahetumine käib. Kogu aeg siuke, kord on Vespan all ja viibeleht peal. Vahet ei ole, varastavad kõik ühte moodi. No nii see vähemalt siiamaani on olnud. Loodame, et tulevikus läheb paremini. Peab minema. Aga ma arvan sedasi, et mingitele muudele sellistele päevakajalistele teemadel pole mõtet siin eriti peatuda. Et kuigi see mingi Kongos mingi pooltoored nahkhiired ja jälle mingi pandeemia. No, Kongos käib ka mingi madin jälle, seal vist jälle tapeti keegi ära. Lastel pole seal midagi süüa, siin mingid nahkhiire korjast söönud ja siis tekkis seal mingi pandeemia 48 tunni jooksul siis need, kes seda nahkhiiret sõid, siis pooled sõid ära. Seal on ka siis mingid laborid või sest Hiinas räägiti ka mingit nahkhiire söömisest, aga tuli välja, et oli labor. Vaata õnneks. See nahkhiire labor tähendab ühte sama asja. Õnneks on seda, et see mingi nahkhiire söömises, see siin meie aladel, siinsetel aladel, seda varsti enam pole, sest vaata meil need tuulikud, need teevad need nahkhiirtega 1-0 ära. No ja, aga vaata siis neid alla kukkud nahkhiiri söövad rebased ja kährikud ja kannavad ikka, ma arvan, mingid haigused laiali. Keegi sööb neid kährikuid ka, ma arvan. Vahepeal oli mingid noored, kes sõid kõiki loomi, mis olid auto alla jäänud. Oli siuke mood. Ja siis söövad kähriku ära ja saavad nahkhiire haiguse. No või siis kärntõve, No jah, on kärnas. See on parem isegi veel, see on nagu parem vaadata. Käib ringi, marutõves, midagi aru ei saa, vaht on suu peal, aga kui üleni kärnas, see on palju ilusam vaatepilt. Et mina eelistan kärntõbe alati. Sügavad ja kratsivad seal, aga... Jaa, see on okei. Elavad ellu, jah. Ja siin näiteks see, et kuskil oli mingi lugu jälle selle, et mingi viikingitel oli kunagi kroonised hädad, et pidev kõrva ja hambapõletik ja hambapõletik, sellest ma saan aru, vaata, et kuna nad olid hõbede peal väljas igal pool seda hõbedat röövisid, siis seda oli vaja, et kogu hambale katsuda. Kõrva, kas nad kõlistasid ka midagi, siis viskab nagu laua peale, kuulab, kurat ei sõule, ütleb uuesti ja lõpuks ongi põletik. Või siis ütleme seal üle mere jälle seal sõutsid seal või purjad mingi seal merega infraheli, et see tekitas seda kõrvapõle. Mis küll oli, meri on infravärki täis paksult, see on õige. Ja näed, et isegi ajaloos infraheli nagu nii kõvadele meestele nagu viikingid tekitas väga palju probleeme, aga tänapäeval näed, midagi ei juhtu. Vähemalt on tunnistatud on sedasi, et ta on ohutu. No on ohutu, aga see ongi, et see ei tähenda, et midagi ei juhtu, ta on lihtsalt ohutu. Jääd natuke haigeks, sured natuke ära, mitte ohtu sellest ei ole kellelegi, kui sina ära sured, näiteks mis mul sellest on, mingit ohtu ei ole. Täitsa okei. Jah, aga täna meil ongi sedasi, et kõigepealt, et üks sissejuhatav teema, et ennem kui me sinna nagu selle kultuuriosa juurde lähme, et kultuuriosa ongi meil täna paljuski pühendatud just nimelt sellele kliimale, seal on genotsiidi, mis räägib nagu genotsiidist päris palju. Aga meil on see, kes meil teeb ju see meediaväljaanne, kes meil teeb ju tänuväärset tööd ja iga päev nagu annab ühe sellise nagu mõttetera, et nagu ühe nagu olulise fakti nagu päevas. Üks fakt päevas on isegi palju. Näiteks hakkan lugema neid fakte, mis siin on näiteks, et esimene kohe, et inimkonna mõju maa kliimale on vaieldamatu. No, edasi. Nii, järgmine sedasi, et dinosaurusidki võib Eestis kohata iga päev. Aha, no. See peab mõtlema, et keda silmas peetakse. Kanad ilmselt. Ma arvan, et linnud on ju dinosaurused, siuksed, ongi lendavate dinosauruste järglased. Et ma arvan, et tuvid,
kajakad, noh, igasugused sellised tihased ja need, kes seal, keda propelleriga hekseldatakse, kotkad, kõik on tegelikult, ja kanad, noh, poodi tahad dinosauruse liha, võtad kana, tahad dinosauruse muna, võtad muna. Marju Lauristin näiteks. Noh, palju seal vahet on? Ega ei ole. Jah, et noh, nii lihtne see ongi. Nii ta ongi, jah. Võtame järgmisega tarkused ära näiteks, et Läänemere veetaseme tõus on ohuks Eesti rannikualadele. No nii, nüüd on siis pekkis, las siis müüvad oma mereäärsed majad maha või kinkigu ära, kinkigu vaestele. Siis on rohkem ruumi meretuuleparkidele jälle. Probleemi ka nagu ei ole. No muidugi, see on ju hea, kui vesi tõuseb. Jah. Ja siin on näiteks on see, et näiteks üks tarkused ära on selline, et inimese evolutsioon on takistuseks kliimavõitlusele. Oot, see on nüüd keeruline asi. Inimareng on takistuseks kliimavõitlusele. Inimene ei arene, inimene loomastub. Järelikult takistusi ma ei näe. Mina näen küll ainult loomastumist. Ma ei tea, kus see areng siis paistab. See väike osa, see on vale, see ei ole fakt, see on pask. See pole faktikontrolli läbi. Siin on tulnud nüüd viga sisse. Ja dinosaurused, palun väga, kana olen ise näinud, aga arenenud nagu demokraati või liberaaldemokraati ei ole näinud. Taandareng on. Aga et kui võib öelda sedasi, et mingi osa, kes nagu inimesed, kes nagu on arenenud, need võivad küll olla takistuseks kliimavõitlusele. No ja need, siis, kui jagada nüüd inimkond niimoodi, et need, kes on kliima poolt, on taandarenenud, need, kes on kliima vastu, on arenenud. Jah, siis see jutt on õige. Aga seda ei saa nagu üldistada, et kogu inimkonnale. Nii see ei ole. Siin on üks osa valemist on puudu. Enamus on kuidagi nagu, ei ole takistuseks, aga väike osa on takistuseks. Et need, kes on loomastunud, mingit takistust ei kujuta endast, aga need, kes on suutnud jääda inimeseks, kuigi on väga raske. Nüüd on, kui ma olen järgmise fakti ette, siis sa saad aru ka, miks nagu eestlaste vastu nii nagu tõsiselt nagu võideldakse üldse. Eestlased on üks kõige vähem vaktsineeritud rahvaid Euroopa Liidus. Siin on, mõtlen, väike faktikontroll, teeme see väikse faktikontrolli. Ja Eestis on, ütleme, rahvast on nii palju. Kui palju sellest eestlasi on? Eestlased on, ma arvan, üks paremini süstitud rahvaid Euroopas, aga kuna meil on väga palju venelasi, kes elavad Putini propagandaruumis ja juudimürki ei taha endale sisse süstida, siis see jutt käib venelaste kohta. Ära unustasin. Venelaste kohta käib see, minu kohta see ei käib. Ma ei ole mingit tibla. See oli ennem seda Ukraina sõda veel ja siis oli see, et kes seal oli see teine Kallas. Ta ütles seal sedasi, et need ei ole venelased, need on venekeelsed eestlased. No aga siis on ju Mongoolia täis mongolikeelseid eestlasi. Ja Aafrika on täis somaalikeelseid eestlasi. Selle teema me käisime ka läbi. Siis on terve maakera on täis erinevaid keeli rääkivaid eestlasi. Saame nii öelda, eks ole. Kogu planeedi elanikkond koosneb eestlastest, kes erinevalt oma asukohast ja kultuurist räägivad erinevaid keeli. See on õige väljend, sellega ma olen nõus. See on fakt. See on fakt. Aga kuna kui sedasi lähtuda, siis eestlased ongi üks see kõige suurem takistus kliimavõitlusele, kuna on kõige vähem vaktsineeritud. Ma täpselt nagu ei suuda mõttekäiku jälgida, aga küllap see nii on. Kui teised faktid olid peaaegu õiged, küllap see on ka. See on, et kui nagu võtta sedasi, et iga päev antakse sul 1 kiloke juurde, ja kui sa nagu hakkad sedasi vaatama, vaatad selle eelmist kilokest ka, ja siis sa saad aru ka, et miks inimese loomad kõdi sellised ongi, lojused nagu nad on. Jah, see siin on näiteks aga selline minul on nagu küllalt fakte nüüd, aga võib-olla televaatel ei ole veel küllalt fakte siis. Näiteks see fakt võtame näiteks, et purjelaevad reostavad keskkonda. Ma ei tea, on veel purjelaevu kuskil või? Aga sedasi purjelaevad tuleks ära keelata meretuuliku tasemele. Tuulikud käivad ju ka tuulega, kas need siis ei...
jälle ma ütlen, et see on nagu iga fakt, mis edasi järjest kahtlasemaks nagu lähevad, et ärme tekitame segadust inimestes, lõpuks nad ei saa öösel magada, mõtlevad tuulikud, tuulelaevad, nagu nii nad ei saa magada, et selle tuulikute info erinevad, nad ei saa nagu nii magada. Nojah, see on midagi teha, teil on mõelda vähemalt, elate seal saardes on ju, pea valutab otsas, täielikult pekkis on kõik, et näe, siis on vähemalt mõelda seal tuulikute ja puurjekate peale, eks ole. Ja Tootsis sama asi, seal on hullem võib-olla veel. See on hullem, jah. Aga noh, ütleme tegelikult ühe fakti loen veel ette. See on siis, ja see on nüüd see, et see lahendab nagu kõik probleemi, aga meri, tuul ja aeg muudavad kivi liivaks. Tähendab seda, et aeg muudab kõik põrmuks. Jah, noh, see on ju... Mitte ainult tuulikud, vaid aeg ka. Jah, see on okei. Sellega võidki lõpetada. Siin raske vaielda. Raske vastu vaielda, jah. Okei, no näed, saime lõpuks ikka korraliku fakti ka kätte, aega läks, aga no, ära tuli lõpuks. Minul ootus oli täiesti kadunud juba vähem. No aga näed, ikkagi püsivus viib sihile. Püsivus viib sihile, jah. Aga tegelikult, kui me olemegi selle jõudnud nagu sinna kultuuri osa juurde, siis paneme logo püsti, et ilma logota mingit kultuuri ei ole. Et siis algab meil kultuuri osa, Kristjan Jaak Monitor ja nüüd me räägime kultuurist. Ja tänaseks kultuuri osaks Machete teise kätte, siis on kultuur. Ja, võtsime, kuna see on ka kliimale nagu ikkagi pühendatud, ja siis ma võtsin riiulist kodust sellise raamata nagu Tappidest lahti maailm. See räägib siis loo 1570. kuni 1700. aasta väikesest jääajast. Oota, mis aeg see oli? 1570 kuni 1700. See oli, Eestis oli ta muideks inimetatud see vana hea kui kuldne Rootsi aeg. Noh, mida nagu öelda. Aga tegelikult olid ka tohutud kannatused. Ja. Nälg ja viletsus. Nälg ja viletsus oli ta. Aga muideks edasi, kui meile räägitakse kogu aeg... Võib-olla Rootsi valitsuse kohta see oligi hea tulemus. Muidu oli siuke õudus, aga kui külmaks läks, võttis natuke hoogu maha, sai elada küll. Ei olnud hullu. Rootsed istusid ahju juures, ei saanud mingit käru keerata. Aga noh, kui nagu võrdluseks tuua, et siis ta oli nüüd, ütleme, see jääaeg oli 2 kraadi jahedam keskelt läbi, kui nagu see praegune kliima. 2 kraadi jahedam keskelt läbi ja juba oli jama majas. Juba oli jama majas, on ju. Nii, ja samal ajal oli ta sedasi, et see, ütleme, ennem see, nagu see soe aeg, mis seal oli keskajal, et see oli 4 kraadi soojem kui see jääaeg. No see oli põhimõtteliselt oli meie muinasaeg, kui siin ütleme, võisid siin meie esivanemad, siin kunagised muinasae esimad võisid kuskil mingi tamme või pärna all istuda ja siis piltlikult öeldes oodata, millal mingi banaan või siis mingi mandariin pähe kukub või midagi sellist. See oli nagu päris hea aeg oli. No ega siin eestlastel polegi nagu paremat aega olnud, kui see kunagine see muinasaeg oli ju. Ütle, palju siis soojem oli? Ütleme, praegusest ajast oli 2 kraadi soojem. Näed. Ühesõnaga, nii vähesest piisab, et elu oleks hea. Elu oleks hea, jah. Ja samal ajal 2 kraadi jahedam, see täitsa pekkis. Aga mis siis halvasti oli, kui see 2 kraadi jahedam oli? Mis siis juhtus? Vili ei kasvanud või ma ei tea? Vili ei kasvanud, kõik ikaldused, kõik mingid rahetormid, kõik ühesõnaga seal, kuna see kõik see vegetatsiooniperiood oli lühem kui tavaliselt. Ta on isegi piiri peal siin. No, ta ongi alla piiri. Siin ju vili ära ei kuiva, sellepärast tehtigi rehetared, et väljas inimesed kuivatavad ikka nagu väljas vilja ära, aga meil tuli viia tuppa ja seal siis sonkida seda seal kuradi ahju paistel. Ja, aga kusjuures on sedasi näiteks, et praegu nagu mida nagu rahvast hirmutatakse, et kui nüüd ütleme praegu see kliimamuutus nagu see, mis seal inimtekkeline kliimamuutus nagu jätkuks, siis ütleme meil see, kui muidu peaks nagu tulema 11 000 aasta pärast nagu järgmine jääaeg, siis see jääaeg jääb ära. Aga vanasti need jääajad ei jäänud ära, käisid seal 80 000 aasta või 100 000 aasta tagant regulaarselt, aga nüüd jääb ära. Nüüd jääb ära. Ja siis oli vaata selle... Aga see on ju hea, kui jääaeg ära jääb, ei ole halb või? No muidugi on hea. Mõtle, mis näeb jääaeg, see tähendab seda, et kõik on jää all, taimed ei kasva, loomad on ära külmunud, mitte midagi ei toimu ja see õnnestuks ära hoida. Mulle meeldib see mõte. Päris hea mõte. Aga muidugi räägib... Aga see on, eks ta on ka mingi konstruktsioon, pärast tuleb välja, et teadlane jälle valetas, on ju. Kõik valetavad kogu aeg.
et selles mõttes võtame seda kui ilukirjandust, loeme ka huvitavat lugu nagu Buratinost või Cipolinost, eks ole, aga ei lähe närvi selle pärast, noh, jääb jääaeg ära, jääb, tuleb siis, tuleb. Noh, normaalne inimene ju ei hakka selle pärast nutma nagu mingi Thunberg kuskil Rootsis. No aga räägitakse ka seda, et umbes miljardi aasta pärast kaob hapnik ära ning asendab metaaniga. No ja siis? Aga siis ahvist ei ole arenenud mingi metaanisotsialist selle aja peale välja. No vaata, meil on sedasi, et kõik see sama, see lehmakõdi peeru, mis siin siis ongi, asendab hapnik oli lehmapeeruga. No siis hingavad peeru või surevad, aga muud varianti ei olegi. Ma arvan, et sellist asja on ennegi juhtunud, et lihtsalt olukord muutub ja organismid muutuvad vastavalt sellele olukorrale. Jah, just. Ei ole evolutsioon, vaid lihtsalt on nagu muideks ongi, ellujäämine vastavalt olude see raamat muutumisele. räägib väga põhjalikult sellest, et kuidas nagu too aeg oligi nagu siuke väga nagu intensiivne nagu kohanemine ja siis ütleme ka teadus ja kõik arenesid ju. Ja ennem seda oli sama, mis see pime keskaeg oli ja siis räägiti ju, kõik oli pidi olema kooskõlas nende piiblitarkustega ja seal oli ju see, et räägiti ju sedasi, kuidas kõigepealt Jumal lõi taeva ja maa, maa oli lapik ja siis päike tiirles ümber maa, see oli sedasi. Mina võin näidata, seal väljas on ka hea suur lärakas lapikut maad, kui nagu minna välja. Aga siis ütlesid sedasi, mingid teadlased jälle nad muutsid selle ära, aga siis hakkas seal päike. Ütlevad, et see, mis seal väljas on ümmargune. Et siis nagu maa oli, tegelikult on maa hoopis ümmargune ja hakkas ümber päikse käima. Aga vahet ei olnud midagi, kartul kasvas ikka sama sitasti. Kartulitest polnud, kartul tuli hiljem. No ta oli teises kohas, oli küll, ja kasvas ikka nagu ta kasvas. Aga siis ju need teadlased, kes seda hakkasid seda maa ja päikese asja seal ajamega, need lõpetasid ju tuleriidale üldiselt. No õige ka. Õige ka. Vaata, siin tahtsin sellest rääkida, et tegelikult see jääaeg oligi sedasi kõiges ju süüdistatigi ju sedasi, et Jumala karistust ja nõiajaht hakkas pihta. Ühesõnaga, et praegu on see, et jahitakse neid, kes ütlevad, et seda inimtekkelist kliimat ei ole või et see inimene ei muuda kliimat, aga siis jahiti neid inimesi, kes muutsid kliimat, nõidasid, eks ole, et nõiad muudavad oma selle asjaga, mis nad teevad selle nõia asjaga ja panna tulle. No näed, ega väga palju ei ole muutunud. Aga siis reaalselt kliima muutus, aga praegu ta ei muutu. Et siis põletati ikkagi sisuliselt asja eest. Aga nüüd põletatakse ilma asjatest, midagi ei muutu. Või kui muutub siis paremaks ehk selle poole, et jääaega ei tulegi. Siin ongi sedasi, ma nüüd vaikselt ehitasin seda raamatut, et siin alguses oli see, et katoliku inkvisitsiooni põhitähelepanu oli suunatud Ketseretele, aga siis olid need... No Ketser oli siis see väärusuline, kes uskus Jumalat, aga valesti. Lõi 2 sõrme asemel 3 sõrmega risti ette või kuidas see Venemaal oli. Aga siis õudne jama tuli sellest. Aga siis hakkas pihta see, et kõik kes seda ehitasid, ütleme, et tolleaegselt seda korraldust, seda maa ja päikesega teineteise suhet ja kõike muud, kes seal, ja keda süüdistati selles nendes kliimahädades, siis hakati neid tuleriidale saatma. No ja, aga Eestis oli see, et nõidasid ju süüdistati selles, et keegi nõidus kellegile konna kõhtu. Või kuidagi niimoodi, või ravis kedagi ja siis, kui keegi terveks sai, siis tuli nõid ära tappa, et ikka seda surnud arv klapiks. oli nii see asi käis. Minust Eestis ei olnud, mina tea, kas siin mille Eestis oli ka omal ajal mingid nõiaprotsessid, aga need olid ju ikka mingisugused taimetargad ja ma ei tea, kes nad siis olid. Või lihtsalt vastik inimene, kellelgi hakkas halb, siis ta süüdistas, näed, see vaatas mind lolli pilguga, nüüd mul on halb olla, ta pani mulle konna sisse, lõigad siis lõhki, vaadad, kas on konn sees või ei ole, aga kohe tulle. Ja need on ikkagi kümned tuhanded, kes tuleriidale saadeti. Aga ütleme, loeme siit ühe väikse lõigu ette, mis otsene kirjeldus tolleaegsetest nendest raamatutest. 1589 aasta. Tegevus toimub siis kus Eestis või? Ei olnud, see oli Rootsis. Saksamaal. Saksamaal. 20. mail oli nii kohutav ilm, et üleüldine hukatus neis olevat kätte jõudnud. 1590. Sel aastal põletati ümbruskonnas palju nõidu. Suvi oli soe ja kõik kasvas hästi. See oli ilmselgelt, et nõidu põletati. Siis läks kohe heaks. Ta oli kliima soojenemine, tuli kohe. No loogiline. Tuld teed, kliima läheb soojenemaks. 1592. 27. märtsil nähti öösel valgust ja taevast avanemas. Nii. Sama oli siin sagedasti nähtud, nii ka selle aasta 11. ja 12. aprillil. 3. juulil nähti veripunast päikest. Nii. 3. detsembril sünnitas Vorningenis üks naine 2 pea ja 4 käega lapse.
lapsele pandi nimeks Sikkut. Jah. Nii, 1593 suvi oli palav ja põuane, rohutirtsu tõgisid põllud paljaks. Järgnes suur hindade kallinemine. Nojah, ja keegi pandi tulle, et hinnad alla läheks. Ei, see ongi, kui on vilja vähe, siis tuleb need, kes vilja söövad ära põletada, siis vilja hind nagu, kui see suhe sööjate ja hinna või vilja pakkumise vahel nagu reguleerida. Liiga palju sööjaid, osa sööjaid tulle, kohe hind läheb nagu normaalsemaks. 1593, 19. juulil nähti Singandis kirikus ja minnes 3 päikest koos vikerkaarega. Vikerkaarega. 3 päikest koos vikerkaarega. Mitte päikest 3 vikerkaarega, vaid 3 päikest 1 vikerkaarega. Vähe, oleks võinud vähemalt 2 vikerkaart olla. Aga kui inimene ikkagi normaalselt tarvitab, ta võib kõike näha. Nii, nüüd on sedasi, et üks kirjeldus tollest ajast. Otse loen, kuidas tollel ajal oli. Iseäranis on aga kõikvõimas Jumal oma armulisest tahtest meid Tüübingenis sel aastal kõvasti nohelnud nii hindade kallinemise kui ka näljahäda, katku ja muuga ning suurel hulgal noori ja vanu nende läbi surma saadnud. See on keegi, kes jutlust peab. Aga me oleme lugenud ette mitmeid näiteid ajaloost ja kohutavatest nuhtlustest ja sellist asja, et automaks tehakse, sellist ei ole kuskil mainitud. On ju, mitu korda on olnud see, et hinnad läksid üles ja mingi oli sitasti. Seda, et tulid mingid maksud, seda ei ole. Need inimesed oskasid elada ilma nagu jampsimiseta ja automaksuta. Tänapäeval ma arvan, et tuleks keegi panna tulle, kes seda maksuvärki ajab. Jah, aga näed, niisiis pidasin ma 3 jutlust, milles võtsin kõne alla iga nuhtluse eripärad, et lühidalt näidata, kuna see võib ju alati juhtuda. Mis karistus see on, mis seda põhjustab ja milliste vahenditega, kui maailm peaks veel kauemaks püsima jääma. Sellest jälle vabaneda ning kõiki seekaudu üles kutsuda tõsisele patukaetsusele ja kristlikule ja kõlbelisele eluviisile. Absoluutselt, mina kutsun ka üles kristlikule ja kõlbelisele eluviisile, sellepärast et muidu lüüakse lihtsalt maha varem või hiljem. Ja. Sest kui inimesed on täiesti loomastunud ja omadega perse kukkunud, siis nad lõpuks söövad üksteist ärast, midagi muud enam süüa ei ole. Mõelge selle peale sotsialisti. Muideks siin ka räägib sellest, et kunagi Amsterdam oli ju selline vaene kaluriküla. Ja siis, et selliseks nagu suur linnaks sai ta ju just nimelt ju tänu siin Baltikumist pärit viljale. See oli siis mis ajal? See oli mingi keskaja järel? 17. sajandil. Siis veel said viljaäri teha. Siis oli see viljaäri just nimelt Baltikumist pärit vilja, aga tegelikult oli see, ma ajasin natukene vähe täpsemalt jälgi, et see ei olnud siin Eesti ja Liivimaa. See oli Eesti ja Liivimaa olid nagu see Rootsi riigiga vilja aita. Nii, aga see oli sedasi, ütleme nagu siis need Läti, siis Zemgale, siis Leedu alad, siis isegi ulatasid sinna Poola, kuni Ukraina need aladeni välja. Aga mis siis selle vilja eelis seal oli, kas sellest on ka midagi kirjutatud? Ta oli odav. Ta oli odav ja teda oli palju. Ja ta oli sedasi, et ta põhimõtteliselt, miks ta odav oli sellepärast, et pärisorjade töö ei maksnud midagi. Aga siit just see põhja poolt või siit Eesti kandi vili oli olnud enne seda, see oli keskajal hinnatud, et kuna meil seal rehetares kuivatati, siis tal oli see suitsu maitse, mis pidi nagu hea olema. Ma ei tea, ise ei ole sellist söönud. Ja lisaks sellele, et see suitsuga töödeldud vili nagu säilis paremini. Mingid ei läinud seal idanema või mädanema, mingid seened ei tulnud selga, et ta oli nagu konserveeritud lausa mingis mõttes. Aga seda müüdi küll Konstantinoopolini välja müüdi. Ja säilis kaua, muideks on sedasi, et Amsterdami siis loodis ju viljapörs, seal oli teine teema veel Amsterdamis oli ju see, et kuna sinna madalmaadesse põgenesid ja need Portugali juudid, keda see Portugalis nagu tagakiusati. Ja need lõid selle maailma esimese börsi ju seal sinna ja see oligi viljapörs. See on elektribörsi pealt näha, kui hea mõte see on. Me teame nende juutide loodud börs ja võtame siit selle teise raamatu lahti, kui Odessa viljapörs loodi, siis 3 aastaga oli sedasi, et ainukesed, kes viljaga kauplesid, olidki ainult juudid. Teistel oli vaba aega rohkem, said kaarte mängida, õlut juua, juudid seal, vili, värk, kus mu märkmik on, panen kasumi kirja. Teised tegelesid vilja kasvatamisega, juudid müüsid. Jah, jube raske. Vastutusrikas. Kõige vastutusrikkam kogu selle asjal kasvatada oskab iga loll, seda ju näitab ajalugu, proovi sa see jama maha müüa kellelegi. Keeruline, väga keeruline.
No nagu elektriga. Aga muideks, ütleme, kui me jõuame veel nagu ütleme, puudutame seda tuulikute teemat seal, sama Holland on ju teada tuntud see tuulikute maa ju. Nii et seal neid tuulikuid kasutati ju ka paljuski nagu nende selle maa kuivendamiseks, et kaevati need kanalid ja süsteem ja siis tuulikutega pumbati siis nagu vesi välja. Meil siin Eestis tahetakse nüüd veelgi geniaalsemalt vesi sisse pumbata, teha see kaevata. Eesti ümber müür ja vall või tamm ja siis merevesi siia peale pumbata. Meil kaevatakse sinna Paldiskisse niinimetatud hüdrosalvesti, mis on ju 650 meetrit sügav, mis on sügavam kui Läänemeri. See ei salvestas sittagi, ma ütlen, tervele Eestile vall ümber ja kõik vett täis ja valli sisse väiksed augud ja sinna aukud ette propellerid, et saaks nagu elektrit toota. Ja saaks odavat elektrit. Jah, just. Täpselt, on. Ja tuulikud kõigepealt peab pumpama selle. Ja inimesed elavad nende tuugenite otsas, eks ole, siis kõik muu on vee all. Ja liiguni nende lollid. Elavad seal üleval oma nende soojakutes elavad. Või merekonteinerid, sest nii meretuugeni külge ikka sobib hästi merekonteiner. Väga hästi sobib, jah. Seal on, ma näen loogikat. Jube hästi saab tegelikult Eesti elu korraldada, kui mõtlema hakata, aga kahjuks valitsus on grupp idioote ja nad teevad mingi augu maa sisse ja arvavad, et sealt tuleb mingi elekter. Ma väga ei ütleks, et nad sedasi ikkagi suht arenemisvõimelised. Ma olen juba näinud sedasi, millest me rääkisime eelmine aasta oma selles mingi nendes esimestes saadetes, millest me rääkisime, siis paljusid asju hakatakse praegu juurutama muideks juba. Nad ütleme mis sa mõtled? Päris hästi võtavad sealt need meie ideid, võtavad omaks. Aga too mõned näited, et näiteks üks esimene asi, millest meie rääkisime tunduvalt varem, kui nemad sellest rääkima hakkasid, oli ju need samad ju need sõjalaenu obligatsioonid. Õige, selline mõte oli. Kohe korresid mõtte üles. Tehke veel need obligatsioone, tehke veel, ega siis inimesed tahavad neid osta, sitaks ostavad, et tehke veel ja usuminda kohe teevad ka, nagu ütled. Ja tehke suuremad, et saab raami sisse seina peale panna nagu maali, see väike igerik, siuke obligatsioon, see nagu see ei müü nii hästi. Automaksust me rääkisime ka varem juba, et seda ka nendel ei olnud veel. Me rääkisime ka seda, et seda saab sõja huvides kõik ära kasutada. Üles korjata kohe see idee. Mul on üks hea mõte, sööge laps ära. Lihtsalt võtke laps kinni, sööge ära. Ma tahan kontrollida, see on eksperiment praegu. Vaata, kui varsti näed, et seal Stenbocki maja ümber hakkavad lapsed ja koerad kaduma. Et siis on mõte jõudnud viljakale pinnale. Siin me jõuame kohe genotsiidini. Lapsed. Sööke, näm. Siin me jõuame muideks genotsiidini. Siin langeb see raamat, need raamat langevad päris palju kokku, et see puudutab ka laste söömist. Siin on sedasi. See ei olegi originaalne idee siis või? Rituaaljuutidega poolne, rituaalmõrvad ja siis ka laste söömine. No näljaga söödi siin ka, aga ma ei tea, mis rituaal seal juures oli, seda ma ei oska. Ja nendel oli puha täitsa nagu rituaalmõrvad, jah, Nikolai esimese ajal. Jaa, nii. Kus lugu? Mõtled, et sul on hea mõte, eks ole, annad valitsusele originaalse idee. Ma mõtle, kui mõni praegu loeb seda raamatut ja saab selle siit sama mõtte saab sinu raamatust. Minu au ja kuulsus, kuhu siis jääb? Siin on sedasi, selle on kirjutanud ikkagi Nobeli preemia laureaat. No ta on põhimõtteliselt kirjutanud. Aga see on sellest dokumentaalselt kõik välja toodud. See vist tegi ta karjäärile kaunis lühikese lõpus raamat. No jah, see oli see, et kõigepealt ta pidi põgenema Nõukogude Liidust nagu Ameerikasse, peale seda Gulagi kirjutamist. Sest tehti Venemaal elupõrguks. Tehti Venemaal elupõrguks ja peale selle kirjutamist, siis ta pidi USA-st Venemaal tagasi emigreerima. Tehti Ameerikas elupõrguks ja pani Venemaale tagasi kiuludes. Vaata, kus kirjanikul on raske elu, eks ole. Aga mina ei kirjuta üles, mina ütlen praegu siin kaamerasse, hakake lapsi sööma seal Stenbockis. Mina seda üles ei kirjuta, mingit jama sellest ei tule, ütelge, et teie mõte. Ma annan autori õiguse vabatahtlikult ära. No see asi on, nagu ütleme, ajaloos on ta eksisteerinud ja korduvalt. No näed. Ei, no kui juba Nobeli autor kirjutab, siis ei ole mingit kahtlust, see on hea mõte. Siis küllab ka maitseb hästi. Ja muideks sedasi siit me jõuamegi nüüd sellesse, nagu ütleme, mis räägib nagu sellest genotsiidist, see raamat räägib samast genotsiidist, see räägib samast genotsiidist. Ja see genotsiid oli tegelikult, aastal oli 1648 oli see Bogdan Hmelnitski see talurahva ülestõus. No mis neil siis, miks nad üles tõusid, mis neile ei meeldinud?
kõik need rasked tingimused. Maksud järsku. See, et need vili võeti ära, vili müüdi Amsterdami. Ikka maksud, aga maksu võeti Naturas, siis võeti vili ära. Ikka võeti. Nii. Ja siis oli sedasi, ja kõige rohkem selle ülestõusu käigus kannatasid kes? Kannatasid juudid. Jälle. Vähemalt 100 000 löödi maha. See on siin kirjas, mõlemad. Et need numbrid 100 000, see on ju... Kuidas niimoodi? Kui me hakkame nüüd võtlema arvuliselt, toome ta... Palju siis üldse inimesi seal kandis oli? Selle peaks välja arvutama, et kas annab 6 miljoni välja? Ja proportsionaalselt võib-olla 7 miljonit. Et see on, me peame absoluutarvu, aga meil praegu ei ole seda suhtarvu on tarvis. Et suhtarvus me võime saada uue rekordi. Ja see oli sedasi, et... Ja tunnustada siis Bogdani nagu sellise, nagu... selle sama asja nagu edendamise. Aga põhjus oli väga lihtne, et kuna see viljaäri oli äärmiselt tulus, ja siis oli poolakad ju, Poola kuningas ju volitas ju, nende ülevaatajaks ju, nende talupoegade, nende Ukrainast ülevaatajaks juudid, kes seal nagu maksimaalselt kõik välja pigistasid. Et need olid siis nagu meil parunid jälle sama. Viina kauplemise küsimuses nagu parunid, eks ole, vilja äravõtmise küsimuses nagu parunid. Ja, täpselt, jah. Kõik need kohtumehed ja kõik neid funktsioone kõik täitsid nagu juudid. Huvitav, meil ju tegid neid kuppi asja eestlased, miks eestlasi maha ei notita? Võiks ju. See on nagu tehakse tasapisi. Aga see ei ole see võeti kohe ütleme konkreetselt ette 100 000. Ei ole sellist laia haaret, see on ka vaikne vindumine, see on kõik nagu hale. Kuigi põhjust oleks. Ma saan nüüd see ajalugu uurides saan aru, et oleks põhjust küll. Nii et see genotsiid, muideks see langeb nagu sellesse väiksesse kui jääaega, see 1948. Jah, nii et kui jääaeg ära jääb, siis võib-olla isegi jääb genotsiid ära. Kui me nüüd hakkame spekuleerima selle ideega. Vaata, aga siis on seda, see elu oli hea. Kui ta oli soe, siis oli elu hea. Ja kui elu läks halvaks, hakati otsima süüdlast ja löödi ta maha, kas pandi tulle või notiti niisama. Kas see nõiab? Oi, pidime me selle kultuuri osa praegu üldse ette võtma, see lõpeb meil siin kuidagi halvasti. Aga praegu on ka Eestis elu halb, lihtsalt mul pistis see nagu pähe, et kuidas see siis nüüd võiks lõppeda, et kas tulevad tuleriidad jälle, kas tuleb nagu maha nottimine või siis jätkub lihtsalt vaikne välja suremine. Tavaliselt ju ühiskonnad on rahutud ja teevad metsikusi siis, kui on palju noori inimesi ja on energiat, aga Eesti on selline vanurite riik, ahvist harinenud vanurid panevad siin ringi ja võib-olla ei tulegi mitte midagi. Võib-olla juhtugi midagi mõistlikku ei tulegi välja üldse. Jah, et nagu revolutsiooniline situatsioon on, aga revolutsiooniliste madruste puudumise tõttu jääb ära. Pannakse hilt välja, vabandage, revolutsioon jäi ära. Muideks selles raamatus ongi seal selas, et ennem seda, et see on Stolõpini või mõrvamise aega ja siis oli ju see, et kui seal ka, et see suuruse 1905-6 aastas revolutsioon oli, kus seal ka ju need revolutsioonilised madrused seal Odessas mässasid, see kõik need potjomkinlased ja kõik potjomkinlased, kes need kõik olid, on ju. Aga siis oli ka, asi lõppes ikkagi, samal ajal lõppes ka sellega mingi suure rahvusvahelise skandaaliga oligi see, et mingid juudid seal sooritasid mingi rituaalmõrva, mingi 12-aastase poisikese. Jäid vahele ka siis selle? Jäid vahele ja mingi suured protsessid olid ja siis seal üle maailma. Sa poiss. Ärge lugege ajalugu, sealt tuleb sükse asju välja, et halb hakkab. Mul on praegu nii halb, ma ei tea, lõpetaks saate ära lihtsalt. Nagu nii paha on olla. Jah, aga tegelikult, kui me läheme edasi, siis... Ei tohi vahele jääda, ma ütlen selle peale. Et ikkagi, mis nagu aitas nagu sellest nagu jääajas nagu jääaega üle elada ja oli ju see, et inimkond hakkas ju otsima uusi võimalusi ja kõik edasi arenema. Ja üks oli loomulikult oli see, kui me ütleme, oli ju see maade avastamine, kõik see sama, see Ameerika, kõik mingid muud suured merereisid ja sealt hakati seda rikkust nagu Euroopasse. Samas, eks ole, genotsiidi kultuur viidi Ameerikasse ja seal vaikne inimohverdamine, eks ole, asendati totaalse tapatalguga. Ja need inimohverdamine ei olegi peaaegu ei ole enam jalgu alla saanud Ameerikas, et see rahvuslik kultuur on hävitatud. Kõik see orjapidamine ja see ikkagi oli see rajatud, see hiilgus, nagu et need odavad tooted, mis seal saadi, kõik oli ikkagi see, et saadud nagu odavale tööjõule rajada.
noh, orjatööjõud. Nii siin Baltikumis, siinsetel aladel kui ka siis ütleme seal uued maailmad. Nii et noh. Ütleme, et täiuslikku ühiskonda ei saa rajada ainult genotsiidile, vaid lisaks sellele peab rakendama ka orjanduslikku ühiskonna korda. See annab parima tulemuse, ütleme ajaloo valgus. Mina ei väida niimoodi, seda me loeme välja ajaloo raamatust. No nii, ja selline see ajalugu on, tahad või ei taha. Ja need, kes räägivad, et ajalugu on lõppenud, valetavad. Ajalugu käib jõudsasti edasi. Nii orjanduse kui genotsiidi nagu lippude all. No siis oli see teada-tuntud ja see ajaloos oli see teada-tuntud ja see kaubanduskolmnurk ja siit Euroopast veeti igasugust mõttetut träni ja kuhugi sinna Aafrikasse ja seal mingi klaashelmed ja kõik ja seal laaditi mingi laevad orjasid täis, need läksid jälle sinna samasse, sinna Kariibi mere saartele, seal suhkuroog laaditi peale, kohvi, kõik see tuli Euroopasse ja nii see kolmnurk töötas. Ja, ilma kohvita kuidagi ei vea välja. Nii et midagi valikut nagu ei olegi. No. Vaatad küll, et võib-olla see orjandus ja genotsiid ei ole hea, aga kui seda ei oleks, siis ei oleks ka kohvikodanikud. Mida te jooksite? Kust jooksite? No, ei ole maitsev, ma oletan, ma ise ei joo, aga no. Ma tean, kes joovad meditsiinilistel põhjustel. Ära ei ole surnud siiamaani. Ja siis muideks selline huvitav fakt, et see, mis nagu hiljem, nagu mida on hästi palju kasutatud nagu siin nagu hirmutamisel ja alati on see sama see Halli komeet ju. Ja. See oli sedasi, et esimest korda, mis nagu kui üles tähendatud, et kui teda nagu nähti, oli selle 1680. aasta detsembris. Ja mis siis juhtus? Ja sellele järgnes erakordselt külm talv. Et siis kliima soojenemine tuuga. Kui komeet tuleb, see on kliima soojenemisel lõpp. Võib-olla saaks ise komeedi ehitada ja üles lasta. Kes praegu sõda saab ju kohe läbi, siis raketid jäävad nagu ripakile. Nendega võiks hakata komeete üles orbiidile saatma. Aga komeet ei ole mingi jäätükk vist. Mis ta on? Mingi jääunnik. Kivitükk põhjusel. Osa ütlevad, et on lumest või jääst tehtud. Võib-olla on erinevad, ma ei tea. Et igal juhul, no, kive võib ju ka raketiga üles lasta. Vahet pole, mis seal siis ringi paneb peasi, et nagu külm oleks. Tuuliku tiiva külge jah, just ei olegi vaja mingit. Suurem tuulik tuleks teha natuke. Veel suurem. Mingi füüsikud ei maksa üldse uskuda, et ei saa suuremat teha. Küll saab. Peab lihtsalt mõtlema. Ja siis loomulikult see periood on ju tuntud ju see, et kus seal nagu see niinimetatud nagu valgustusajastu ja reformatsiooni ajastu oli ja siis need kuulsamad trükikunst leiutati paberi naelutamine kiriku ukse külge. Väga palju leiutisi. Väga palju leiutisi, need muutsid maailma. Ja olid sellised... Neile naelutati igas mõttetuid asju kiriku ukse külge, on paberitükki said ukse külge, kohe hakkas looma. Filosoofid, võtame Descartes ja isegi võtta see Spinoza, see oli kõige hullem, see ju tembeldati antikristuseks ju. Kui eksperdid andsid sellise hinnangu, kes oleme meie, et seda ümber lükata. Muidugi antikristus. Jah, tema oli ju see, et kõik lausa asi oli nagu nii ulm. Genotsiidist sellest. Aga mis peab teadlane ütlema, kui vaatab, eks ole, tabelist järgi, see on ju puht antikristus siin. Teaduse valguses. No, kus sa vaidletama? Nii. Aga ei, meil on väga viljakas kultuuri osa olnud. Ma arvan, et see on üks parimaid kogu meie saate kuulsusrikka ajaloo jooksul. Me oleme siin teinud väga, väga viljakaid ja nagu vajalikke üldistusi. Ja selleks, et kohvi ei saa juua, kui ei ole genotsiidi ja orjapidamist näiteks. Ja palju muud sarnast. Vaadake otsast peale veel korra üle, maksab vaadata. Nii et seda, ütleme isegi seda väikest jääaega või seda kliima soojenemist, need on üldse, tegelikult neid ei ole mõtet üldse karta. Muidugi, karta tuleb antikristust. Sest alati on ju mingi selline midagi nagu erakord, siis hakkab inimese aju hakkab hoopis uusi asju genereerima. Inimesed jõuavad täpselt uued. Just teine üldistus, et kui ei oleks, ütleme, sellised kliima külmenemisi, siis ei oleks üldse meil antikristust ega, mis ta teine asi oli, ei oleks reformatsiooni, ei oleks Ameerikat avastatud, mitte midagi ei oleks, käpuli käiksime ringi, kartuleid ei oleks, mida te sööksite, kartulikrõpse ei oleks. Tollel ajal oli ju sedasi, siis ju Ameerikas toodi ju need tomatid ja kartulid Euroopas. Ja.
Just. Ja siis oli ju see, et kartuli... Viina, millest sa viina ajad, ega viljaga oli kogu aeg see jama, et võis ikalduda. Aga kartul ikaldub palju vähem, eks ole, siit on mingi vihma saab, see kartul kuidagi seal mäda sees ikkagi nagu kasvab. Siis oligi see, et see... Ja siis saab viina ajada. Ja selle kartuliga muideks oli veel see, et seda hakati kõigepealt lihtrahvale söötma, et see tekitas seal kõhu edasi ja puhitus ja öelda seal sedasi, et mingi päris orjale kõlbab küll. No muidugi. Jäävad ellu vähem. Niikuinii peeretab seal kapsa peal ja herne peal, et laseb kartulat ka, mis ikka enam kui halvemaks see asi minna saab. Kartoffel on saava, kartuli hapu kapsas. Ja, aga kui me seal kliimast nagu siin juba täna nagu rääkisime, et tegelikult toome sellise võrdlusega tänapäeva siin alles mõne aasta tagusesse aega ja siis oli niinimetatud väikse jääaja lõpp, et isegi seda kurikuulsat 1816. aastat, et kui suvi hoopis vahele jäi, peavad kliimauurijad väikese jääaja viimaseks avalduseks. Sel aastal oli aga maikuu käredal pakasel, mis hävitas Põhja-Ameerikas kogu külvi ning päikesevalguseta ja vihmastel suvekuudel, mis sundisid toas istuma Genfi järve ääres suvitavat inglise kirjaniku Mary Shelleyt, kes sai seal inspiratsiooni oma romaani Frankenstein kirjutamiseks. Konkreetne põhjus. 1815. aastal purskas Indoneesias Tambora vulkaan. Plahvatuses varises kokku 1500 meetrit mäe tipust ning selle kaja oli kuulda 1250 kilomeetri kaugusel Java saarel. Indoneesia saari tabas 4 meetri kõrgune tsunami. Miljonid kuupmeetrid väävlit sisaldavad tuhka, mis järgnenud kuudel atmosfääris laiali kandusid, peegeldasid päiksekiirust tagasi ja see tõi kaasa terve aasta väldanud tuumatalve. No näed, aga see tuumatalv tuli ära kannatada, sest sai väga hea romaani Frankensteinist. Oli Frankenstein, jah. Meil ei oleks ju praegu filme tehtud, mitte midagi ei oleks. Poleks telekast midagi vaadata. Natukene halvasti läks. Aga ütleme, see oli sama... Ütleme, igal asjal on ka hea külg. Päike nagu kaeti kinni, meil siin lubas, Bill Gates lubas päikse kinni. Küll ta kinni katab, meest sõnast. Meest sõnast, jah. Ja siis tuleb järjekordne hea romaan, eks ole. Ei ole nii, et kirjanikud üksi, seal taga on tohutu masinavärk, mis kõigepealt keerab nagu kogu ilmastiku perse ja siis tuleb kirjandus. Aga muideks see sama, et see tookord oli see nagu vulkaanipurse, mis nagu selle päikse kinni kaetis, aga siin oli paar aastat tagasi, see oli ju Tonga vulkaan, oli siin ju, mis ju veealune vulkaan oli. Ja see põhjustas ju seda maailma mere soojenemist ju, see oli ka mingi, ma ei tea, kas mingi kraadi või võrra või midagi oli. Ja selle tulem oli nüüd see praegune soe talv siin. Ma tuleks korraks tagasi looduskatastroofide ja kirjanduse seoste juurde. Et me saame teha nagu, meil on võimalik võrrelda nagu, ega selle naisselli mees oli ka kirjanik, luuletaja. Vereprits meis ratsuga saabub siis anarhiana, nagu ta oli see anarhist, revolutsionäär, jõid seal Roomas koos teiste pättidega. Sinna on ta maetud, kui inimeste hulka ei maetud, maeti ju sinna, kuidas see on, protestantide kalmistule. See on nagu looma, et inimesed maeti ikkagi kalmistule, aga protestantid oma ette, et selles mõttes see oli täiesti nagu väljaspool ühiskonda seisev seltskond. Aga, et näed, see meesselli sai kirjutada ka ilusa ilma ja normaalses olukorras. Aga see naiskirjanik kirjutas ainult ühe olulise teose siis, kui kõik oli perses. Et näed, milline jama, et naiskirjandus üldsegi võrsub ainult õudusest. Et mehed saavad kirjutada, lihtsalt võtavad ja kirjutavad, aga naistel on vaja ilged katastroofi. Ja siis, mille nad siis kirjutavad, õudusromaani on ju. Et see on see, millele nagu mõeldagi ei taha rohkem. No kui sa rääksid, ütleme nendest inimeste ja siis nende, et kui me siin räägime, et too periood oli, muideks oligi see katoliiklaste ja siis see protestantide see lõputu sõdade ajajärg. See vastastikku, kus rinne liikus kogu aeg. Aga kes võitis? Ega ei olnudki nagu võitjad, osad alad jäid katoliku alla ja osad jäid protestanti alla. No eriti oli see, kus Saksaga oli need riike, mis killustus ja need väike püstiriikideks ja kõik, mis seal oli. Jälle mõttetu sõda, eks ole, tegelikult mingit tulemust ei olnud, aga palju inimesi löödi maha. Katoliiklust ei õnnestunud ära hävitada, protestantism ei õnnestunud ära hävitada, kogu see pask nagu käis edasi täies kaares ja mis sa teed? Aga muidugi inimestest sai lahti kohati. Nii see asi käib. Aga nüüd tahaks tuua nagu kogu selle tänase saate lõppu ühe sellise teema,
et siis nagu tollel ajal, muideks oli see sama, kui tekkis nagu see turuliberalism, muideks esimene see, mis seal kindlasti on rahvas kuulnud, on see esimene üleüldse see börsikrahv ju tekkis tulbisibulate äritsemises. No aga tulbisibul oli ju kõva investeering. See oli kõva investeering, oligi tollel ajal. Sinna pandi terved varandused sinna sisse. Ja Türgis toodi ta sinna madalmaadesse, seal läks selline buum lahti. See on nagu meil elekter, tulbi hind tõusis nagu elektri hind, eks ole, kõik ostsid nagu kokku, et rikkaks saada. Ja siis sealt tuligi. Ja keegi sai rikkaks küll, aga mitte need ostjad. Aga ma loen siit lõppu ühe lõigu, et see võtaks nagu tolle selle perioodi väga hästi kokku. Kui see nagu turuliberalism üldse tekkis ja mis selle nagu see tagajärg ja kõik see oli. Nii, turuliberalism ei kätke üksnes predestinatsiooni ja jumaliku ettehoolduskontseptsiooni. Ka eeldus, et kõik turul osalejad on ratsionaalsed, on ühtaegu nii tõestamatu kui ka sügavalt religioosne. 17. sajandil pidasid Descartes ja Spinoza pooldajad selle küsimuse üle omavahel tulisid lahingud. Kas me oleme olemuselt mõistuslikud olendid või juhivad ja valitsevad meid kired? Isereguleeruv turg saab toimida ainult eeldusel, et inimesed tegutsevad lõppkokkuvõttes oma ratsionaalsete majanduslike huvide ajal. Niisiis ei tohiks meie motiivide hulgas esikohal seista seks, hirmud ja sidemed, vaid karjääri otsused ja hinnakaalutused. Laste saamine on selle kriteeriumi järgi kõige rumalam samm, mida turul osaleja eales astuda saab. Lapsed teevad vanemad vaesemaks, võimetumaks turul läbi lööma ja otsuseid tegema, sõltuvamaks ja vähem paidlikuks. Majanduslikust seisukohast vaadates on lapsed vanematele suur õnnetus. Miks saavad siis inimesed ikka veel vabatahtlikult lapsi? Sellepärast, et me ei ole esmajoones ratsionaalsed olendid. Keegi sööb neid, ma rõhutan, keegi sööb neid. Meie elu kõige tähtsamatel otsustel on sageli vähe või ei ole üldse pistmist majanduslike eelistega. Tees, et me oleme esmajoones ratsionaalsed olendid, võib küll olla valgustuse järelkaja, kuid inimeste kooselu empiirilise teooria alusena see ei päde. Ja täpselt nii selle väitega tuleb vägagi nõustuda, kui me vaatame seda, mida toimub Eesti Vabariigis, eriti Stenbocki majas ja seal lähistel. Et väga kahju, et me pidime teie tuju nüüd niimoodi ära lõppema. See asi ei ole ainult valitsuses, vaid inimloomus on sõge. Teistel ei ole see asi palju parem ja ei saagi olla. Nii, võtame siis otsad kokku ja andke meile raha ja vaadake meid jälle ja head aega. Ja kohtumiseni. Ja siin on sellest maailmakord ka muutub siin tasapisi. Oodake veel paar minutit, see muutub. Inimloomus ei muutu, seda lootustki ei ole. See valge pulver siin tasapisi vajub ja kõik saab jälle uueks ja heaks.